Aleluya! Gloria na Dios, mi rumannan tur. Dios bendiciona mi rumannan tur den mente ki aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Danki, danki, Señor. Moro bon dia, rumannan tur, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. I'm so glad you died for me. Aleluya. I'm so glad Danki, you shed Señor. your blood for me. Para mi stella poco si romana. I'm Yes. so glad you rose for me. Sweet Jesus. Aleluya. Nos bon di stel. Gloria a Dios. Sí, Señor. Ora basete. Yes. Sergio. Gloria na Dios. Bon dia, bon dia, ruman. Moro bon dia. Gloria na Dios. Mi rumannan stima. Den mente ki aleluya. Gloria na Dios. Tu cosa na oro. Tata Santo. Danki, Señor. Danki, oh Dios di gloria, per mi te bendiciona ki echa viernes ki. Echa viernes, Señor, oh Dios, 27. 27 di februari, rumannan, e luna nan ta baile. Yeah, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor, aleluya, gloria na Dios. Bo poder ta grandi, Señor, oh Dios. Bo poder ta grandi, Señor, oh Dios, e mente ki tata danki, oh Dios. Danki pa nos kada un ruman Lidiana, Botey, Steven Anciano, gloria na Dios, Filomena, Filomena Bernardina, gloria na Dios, mi hermano estimado, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, aleluya. Danki, Señor. Que mente tremendo, que mente bendicionar aquí, Señor, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, Tata, bo palabra, bo poder, tur cos diabo, Señor, oh Dios. Sí, Señor. Aleluya. Am Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Ministerio mi ta bendiciona. 27 di februari nos live riba YouTube, live riba Facebook. Nos yama Dios danki permite ki nos tur ser humano, oh Dios, Tata Santo, danki, Señor. Danki, oh Dios di gloria. Danki, Tata, bo gloria, danki bo poder, danki tur cos diabo, Señor, oh Dios, aleluya. Aleluya, sí, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa nos cas, nos vida. Pidi salud, Señor, oh Dios, nos yiunan, nos nietonan den mente aki. Danki, Señor, oh Dios, locual cu bo cuminsa semper nunca por keda na mitad, Señor. Danki pa bo boluntad den mi, danki pa bo Spiritu Santo, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa tur cos di abo, Señor, oh Dios, den e mente aki den nos bida completo, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ta cerca bo nos ta bini. Cerca bo nos ta bini turmenta, Señor, oh Dios, na bo tur honor y gloria. Pasobra e gloria di bo, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa bo gracia, bo amor, Señor, oh Dios. Tur cos di abo, Señor, oh Dios. Bendiciona bo ta Tata e mente aki. Un mente glorioso, un mente poderoso, Señor, oh Dios. Caminda ta abo, Señor, oh Dios. Tata, ta abo ta tur cos. Ta abo ta doy tur cos, Señor, oh Dios. Y ta abo cuminsa tur cos, y tur locual cu bo cuminsa. Nunca por keda na mitad, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesús, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya, sí, Señor, así aquí, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Mana nos tur sa ministerio mi ta bendiciona. Ministerio mi ta bendiciona tur meinta, Señor, oh Dios. Humano mester sa bon bon. ku nos ta rasi orashon tur meinta pa otro. Anto kiko ta pasa e bedoeling di orashon tur meinta ta sinti? Dios a buta nos pa nos kuminsá ku orashon tur meinta, anto rumannan tambe e orashon bin den kas, e disiplina, tur kos di Dios bini bèk, e òrdu, e lanta di meinta hasi orashon. Anto kiko ta pasa? Mi ta sali ora hasi orashon, mi ta sali menshoná nòmber di e ruman, hasi orashon p'e, pa e shelu habri den su kas. Pasobra nos ta unu den un akuerdo. Anto ora e shelu habri den bo kas spiritual nos tur ta huntu, anto abo ta sigui hasi bo orashon. Pasobra ora ku mi stòp di hasi orashon pa pa bo, ku mi ora mi sabi benta bo nòmber den unidat di un akuerdo, ku mi stòp, bo si ta keda. Bo ta keda papia ku Dios, abo ta keda bin ku tur bo petishonnan na Señor. Amen. Gloria na Dios. Pero mano comprende bon bon. Pasobra mi ta resa tur dia, mi ta menshoná mes kosnan tur dia, esei ta pa bai den komunion di un akuerdo. Amen. Gloria na Dios. Tata Santu, danki Señor. Danki Señor a Dios pa e komportamentu di tur kos den mente di. Danki Tata o Dios ta bo gloria ta bo poder Señor tur kos ta di abo. E mente ki Señor o Dios nos ta bini ku nos ruman o Dios Tata Filomena Bernardino. Tata konhuntamente Señor o Dios nos tur ta kuerdo ki Señor huntu den unidat i un akuerdo nos ta yega te na den helder sin na kas di Filomena Bernardina. Tata Santu danki Señor o Dios. Danki Tata o Dios pa Filomena Bernardina su guia de mente ki Señor o Dios ku bo Spiritu Santo guia. Tata ku bo boluntat ta kontinua Señor o Dios ku loke ta kosnan di bo a kontinua. Den e nomber di Cristo Jesus Señor o Dios danki o Dios ku el a bin pa su pan di kada dia. Ku ta bo presensia Señor o Dios kaminda ta bo ta ministra kaminda ta bo ta papia Señor Dios kaminda tur kos ta diabel den e nomber di Cristo Jesus e mente ki Señor o Dios. E mainta ki Señor, oh Dios, Filomena Bernadina bin pa su pan di cada dia. Hunto cu nos tur, oh Dios, den bo presencia, Señor, oh Dios, pa engrandece bo nomber. Na bo tur honor y gloria, Señor, oh Dios, pasobra Filomena sa, Señor, oh Dios. Bendiciona ta pa cuminsa tur mainta den presencia di Dios. Bendiciona ta ora nos tur ta hunto, Señor, oh Dios, den unidad y un acuerdo. Tata, danki, oh Dios, pa den e mainta ki, oh Dios, nos tur hunto, Señor, oh Dios, Tata. Filomena Bernadino hunto cu nos Tata dilanti bo trono den bo presencia, Señor, oh Dios. Engrandeciendo bo nomber na bo tur honor y gloria y grita y nos tur, nos tur den unidad y un acuerdo ta grita Tata danki, Señor, oh Dios. Danki pa vida y salud di Filomena Bernadina. Tata danki pa tur su ser querinan, su yunan, Señor, oh Dios, e voluntad di abo completo den su bida awe. Danki, oh Dios, pa Spiritu Santo cu a gui'é den mente ki Tata ke el a cumpli cu bo boluntad y ta tur cosnan di bo a sosode. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bendiciona ta Filomena Bernadina y su yunan cu ser kerinan tur den mente ki, cu sabiduria y conocemento cu el a encontra den mente ki. Tata, oh Dios, Tata, cu bo boluntad lo continua den su bida awe. Danki, oh Dios, pa guia di bo Spiritu Santu. Danki, oh Dios, unda ku Filomena yega den mainta ki Tata, oh Dios, ta bo gloria nan ta mira. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios, danki pa e sabiduria i konosementu. Danki, oh Dios, Tata, pa bo misericordia ku bo kompashon tur mainta den su kas i den su bida i keda den hel. Danki pa e pas di abo ku a bini den su kas. Danki, oh Dios, Tata, pa bo boluntat den su kas. Danki, oh Dios, pa kada un lenga, kada un palabra, kada un kos ku a bini den su direkshon, Señor, oh Dios. Lo, lo, lo ser condenado, oh Dios, y no prevalece. Tata, den e mainta ki, oh Dios, Filomena Bernardino, oh Dios, nos ta declara, nos ta decreta y declara e sanger di e Mesías, oh Dios, den su casa y den su vida, den e nomber di Cristo Jesús, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, bendiciona bo ta Filomena dia di djawe. Abo ku bo kas i bo yunan tur Tata nos ta bin ku Lidiana Lidiana oh Dios Tata Lidiana oh Dios Sabina den mente aki oh Tata Santu danki Tata oh Dios pa Lidiana guia dor Spiritu Santu ku a bini huntu ku nos Señor oh Dios huntu ku tur su rumannan Ministerio mi ta bendiciona pa su pan di kada dia oh Dios ku ta den bo presencia. Danki Tata, o Dios, ku Lidiana Sabina komprendé e sa, Señor, o Dios, ku e boluntat ta di bo, Dios. Danki Tata, el a bin pa na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, komo un porta pa su kas, pa bo por ministrá den su bida, den su kas, Señor, o Dios, i unda ke yega, Señor, o Dios. Tata, ku nos tur den mainta aki huntu den e presensia di bo, Señor, o Dios. Gritando, oh Dios, den unidat den un akuerdo na bo, Tata, danki. Nos tur den unidat ta grita, ban grita ruman, Tata, danki, oh Dios, pa bida Litiana Sabina, Señor, oh Dios. Danki pa su yunan, su nietonan, e famia Sabina kompleto. Danki pa su trabou, su kas, Señor, oh Dios, su ministerio, Señor, oh Dios, i kada orashon ke ta elevá na bo. Danki, oh Dios, bo ta un Dios todopoderoso i lokual ku bo kuminsá nunka por keda mitar, na mitar, den e nòmber di Cristo Hesus, e mainta aki, e mainta aki, Tata, oh Dios, bendishoná ta Lidiana sigur, Señor, oh Dios, Tata, ku bo boluntat ta ser kontinuá den su bida, Señor, oh Dios, Tata, ku el a tin un dia tremendo, el a tin un dia tremendo bendishoná den su trabou, Tata, unda ku Lidiana yega awe, Señor, oh Dios, ta algu nobo den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá den e mente ki, o Dios, den bida di nos ruman Lidiana. Tata, o Dios, kaminda e ta awor ki, Señor, o Dios, angel ta subi ba bo presensia te nan. Tata, o Dios, papia, o Dios, lokual ku Lidiana no komprondé mira ainda, Señor, o Dios. Tata, revelá bo mes, o Dios, den e mente ki dor di dje den bida di su yunan ku su nietunan. Tata, pa su kas tin pas, pa su bida tin pas, o Dios, pa tur loke yega, Señor, o Dios, nan ta mira Cristo Hesus. Bibu, bibu den dje tata e 27 di februari ki nos ta gradisi bo danki o Dios pa bida nos ruman Lidiano o Dios tata ku hopi ku hopi bida i salud Señor o Dios i hopi kos bon di abo den nos dia djawe den nomber di Cristo Jesus aleluya gloria na Dios si Señor o Dios e meinte ki ta tremendo. Mm. Oh Dios di gloria, bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, cu nos ta bin, cu nos ta bay Heerlen. Nos ta sali Rotterdam, oh Dios, escuadron spiritual, oh Dios, nos ta bay te na Heerlen, seca Steven Ansano. Danki, Tata, oh Dios, pa bo Spiritu Santo, cu a guia Steven Ansano, oh Dios, tur mainta, pastor di cas. Pa bin huntu cu nos, Señor, oh Dios, Tata, pa engrandá, engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra e gloria ta di bo, e poder ta di bo, e mainta ki ta bendicioná, Señor, oh Dios, pasobra motibonan anciano sa, Señor, oh Dios, cu ta tor di dje, Señor, oh Dios, e autoridad y e poder ta ser ministrá den bida di su yunan, den bida di su casá, Señor, oh Dios, cu su casá cu su yunan tur lo tin éxito y prosperidad den tur aspecto di nan bida, den kiko cu nan haci, den e nomber di Cristo Hesus, e mente aki, e mente aki, Señor, oh Dios, ta bendicioná, e mente aki, oh Dios di gloria, ministrá bo poder, ministrá bo gracia, ministrá, oh Dios, tur locual, oh Dios, cu ta di bo, Dios, den bida di Steven, e mente aki, Tata, cu Steven a comprende sa, cu ta bo boluntad, ta boluntad di ñuene, den nomber di Cristo Hesus, oh Dios. Laga bo poder ministrá dor di Steven den famia America completo, den e famia Cecilia, den e famia, oh Dios, Tata Claver, tur su famianan, oh Dios, den Jaro i na Heerlen, oh Dios, Tata, tur caminda cu nan ta, den e nomber di Cristo Jesus, e mente ki tu mente tremendo, un mente glorifica, caminda poder di Dios, Tata, ta grandi den bida di Steven. Rumannan, bin cu bosan peticionnan, bin cu bosan peticionnan pa nos reza pa nan. Ke es tur situacion trece nan pa nos haci oracion pa nan den nomber di Cristo Jesus. Un dia bendiciona pa bo Steven den mente ki o Dios di gloria nos ta bay Corsou. Nos ta bay Corsou na Berg Altanar awor aki Señor o Dios cerca caminda caminda Imelda Sofia ta den Berg Altanar Sri Pietermaai na o Dios di Gloria! E dos ora di mardugá aki ku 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 nos ruman Imelda Sofia, Señor, a keda lantá, Señor, oh Dios, pasobra e sa ku tin un poder, e sa ku tin un gloria, e sa, Señor, oh Dios, den unidat tin un akuerdo, Señor, oh Dios, nos tur huntu, tur fòrti lo haci bo, tur muraya, oh Dios, tur yugo desigual lo tin ku kita den e nòmber di Cristo Jesus. E mente aki, e mente ki tu mente un mente bendishoná, oh Dios, Tata, danki, oh Dios, ku bo Spiritu Santu. Ta guia Imelda, Señor, oh Dios, Tata, que tamba bin pa su pan di cada dia. Ku ta bo presensia, Señor, o Dios, nos tur huntu den e nòmber di Kristu Hesus. O Dios di gloria, meinta aki, Señor, o Dios, Imelda Sofia huntu ku nos, Señor, o Dios, i nos tur den unidat i un akuerdo ta grita na Dios, Danki, Tata, o Dios, pa ruman Imelda Sofia na ser Berg-Altenaar, Kòrsou. Tata, danki, o Dios, pa bida i salú. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietonan, e famia Sofia kompletu. Danki, o Dios, pa bo boluntat den su bida awe djabièrnè ki lo ta bendishoná. L'e drenta un wikènt tremendo, Señor, o Dios, ku abo bai su ku abo su dilanti, Señor, o Dios, i pa kada un stap ke dal, Señor, o Dios, ta yega pa yega mas serka di bo. Den e nòmber di Kristu Hesus, e mainta ki Imelda Sofia, o Dios, ora bo lantamentu lo bo ta bendishoná. O Tata, danki, o Dios, pa na e momentu ki bo ta ministrando den su bida. Bo ta ministrando den su bida pasobra Imelda kaminda bo ta haya hoy salga ta subi ba. E shelu ta pidi papia ku Dios, papia ku Dios Imelda pa bo kas, pa bo yunan pasobra ta bo te porta, ta bo te porta kaminda palabra ser ministrá den bida di tur i trese pas den bo kas. Sprica sanger di Cristo den mente ki bo ta bendiciona bo cas y bo yunan cu bo ser kerinan tur lo lanta un djabierne tremendo un djabierne minta yen yen di poder den e nomber di Cristo Jesus oh Dios di gloria danki Tata oh Dios Tata pa nos ruman Lidiana Stephen oh Dios Kenneth oh Tata nos ruman Filomeno oh Dios Tata tur esun riba Facebook cu ta oh cu ta sostenendo den oracion oh Dios tur oh Dios Lidiana un dia bendiciona den bo trabao oh Dios Filomeno Berlino bo tambe un dia bendiciona den bo trabao Kenneth bo tambe un dia bendiciona den bo trabao y oh Dios Stephen Anciano bendiciona bo ta nos ta bay riba nos ta bay riba YouTube pa nos ruman oh Dios Shuaini Trapenberg gloria na Dios Tata tanki oh Dios pa Shuaini Trapenberg di Zoetermeer. Danki Señor, oh Dios, bo gloria, bo poder, tur kos diabo den mainta ki Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Tata danki, oh Dios, Tata ku Showaini Trapenberg huntu ku nos, Tata engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo. Showaini Trapenberg sa, Señor, oh Dios, Tata bendishoná ta ora kuminsa tur mainta huntu ku nos tur den unidat, un akuerdo, Señor, oh Dios, pasobra ta su pan di kada dia. Shuaini sa ku te te porta tambe pa e famia Trapenberg, pa pa e porta pa su yu, pa su yu, pa su nieto, oh Dios, pa tur ser keriendo den su temer, oh Dios, ku tur trabou ke tin ku hasi, Tata, oh Dios, Tata, ku e te porta ku e gloria tin ku ministra dor di dje yega kaminda, oh Dios, mande nun por yega den e mente ki, oh Dios, di gloria, orashon elevá den nos tur den unidat, den un akuerdo, oh Dios. Pa nos ruman Shuaini Trapenberg a bin pa su pan di gadi ku ta bo presensia, Señor o Dios, i huntu ku nos dilanti bo trono i nos tur ta grita na Dios, Tata, danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, pa nos ruman Shuaini Trapenberg. Danki pa Wesley su bida. Danki pa tur situashon, tur kos rònt di su bida. Danki, o Dios, pa prioridat, o Dios, awor ki Shuaini ta risibí su su sanashon. Danki, o Dios, e spiritu di grip Tin ku bai laga su waina awor aki. Danki, o Dios, nos ta dekretá i deklará sanashon riba bida su waini. Den e nòmber di Yeshua Mashiach mi a hinta ki su waini Trapenberg, Señor, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, ku hamber, ku set pa mas sabiduria, mas konosementu, mas profundidat di bo palabra tur dia di nobo revelá. Tur dia Dios ta bi, Dios tin e dia nobo, e lus ta nobo, tur kos ta nobo tur dia ta p'esei nos ta bini huntu tur mainta. O Dios, pa bo misericordia ku bo kompashon ta limpi limpi tur mainta. O Dios di gloria, danki o Dios pa bini shuaini den mainta ki ta o Dios kada stap ke tambe ta dal, o Dios ta pa yega mas serka di bo. Danki o Dios pa orashonnan ku nos a kuminsá huntu den unidat. Danki o Dios pa Bijbel study ku nos ta bai kuminsá huntu tambe den unidat. Gloria na Dios Tata o Dios e porta ku bo habri kaminda ku bo bota e kosnan ku ta sosode o Dios ta bo kaminda ku ta tur kos ta di bo ke pasa bin den su kas e gloria ta manifestá den su bida algu nobo a sosode o Dios su kas ta kompletamente kubrí ku e presioso sangre ku ta e sangre di e Mesias o Dios di gloria Bendishoná bo ta Shuaini Trapenberg den Zoetermeer kaminda bo ta i kaminda ku e poder di Dios ta ministrá. E palabra di Dios a bira biba anto yega un kaminda manda den un por yega den nomber di Cristo Jesus e mente ki Shuaini risibí lokual ku Dios tin pa bo anto bo ta un porta pa e bèrdat ku ta ser ministrá den bo bida abo so ku Dios anto laga Dios hasi su su trabou. E karganan tur ta di Dios nan ta abo deber ta di den orashon ku nos tur meinta. Gloria na Dios riba YouTube nos ta keda ku nos ruman Ruth Mila La Cruz. Nos ta bai nos ta sali di Zoetermeer nos ta bai den Helderberg seka Ruth Mila. Rutmila La Cruz, Medani La Cruz, no, Lupita La Cruz Medani. Gloria na Dios Tata Rutmila, oh Dios, perseverando dos aña, casi dos aña cu nos. Fe comienzo, oh Dios, Rutmila sa cu tin algo tin cu soste. E sa cu e tempo, e tempo apropiado tin cu yega. Tata, thank you, oh Dios Tata, pa nos ruman Rutmila, Rutmila La Cruz Medani den mainta ki Tata, oh Dios, ka bini hunto cu nos, Tata, pa su pan di cada dia cu ta bo presencia cu nos tur hunto den unidad, un acuerdo. Danki pa e sabiduria cu bo dun'é. Danki pa e konosementu ku bo dun'é. Danki, o Dios Tata, pasobra e sa ku bo boluntat ta kontinuá dor e kanal aki. E sa, o Dios, ku bo gloria ta einan nan. Gloria na Dios Tata. Ruth Mila Medani La Cruz den e meinta ki Señor, o Dios, o Dios, huntu ku nos, Tata, pa bina bo tur honor i gloria, pasobra e sa ku e gloria ta di bo, Tata, i nos tur den unidat i un akuerdo, Señor, o Dios, ta grita na Dios Tata. Danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa nos ruman Ruth Mila, Ruth Mila La Cruz Metani. Danki, Tata, o Dios, pa bida i salú. Danki, Tata, o Dios, pa su kasá Mustafa. Danki, o Dios, pa nan bida matrimonial, o Dios, ta kuminsá kana den gloria. Danki, o Dios, p'e pas, o Dios, ku ta e shalom den su kas. Danki, o Dios, p'e spiritu di obedensia ku ta den su kas. Danki, o Dios, den tur aspekto di su bida bo ta kuné, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa ki ora ku el a grita, bo a kontest'é. Danki, Tata, ki ora ku el a bati, bo a abri p'e, pasobra e ta pertenesé na e kurpa, e ta den e reino. Gloria na Dios, Tata, pa su yunan ku su nietonan tambe den prosperidat i éksito, pasobra tur dia mira den bo presensia. Tur dia e sa ku ta bo ta e Rei riba tur reinan, e Dios Todopoderoso, e Dios riba tur diosnan. Bendishoná Ruth Mila Medani La Cruz ta, o Dios, ku tur e famia La Cruz. Tur su rumannan tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá pasobra pa nan mira e Cristo den dje, pa nan mira kiko ta perseveransia, pa nan mira, o Dios, ku ta Dios ta tur kos. Nada, nada un pos por a strob'é di keda den e presensia huntu ku tur su rumannan ku ta ministerio. Mi ta bendishoná tur minta. Gloria na Dios Tata, bo palabra ku a bira bibu den su bida, o Dios, ku ta ministrando, o Dios, ku sabiduria i konosementu ku ta inkontrá tur minta, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Danki Tata, o Dios, ku Ruth Miller ta hasi dos aña huntu ku nos. Promé rumannan ku a kuminsá ku nos kaska e ta sostené den un orashon tur meinta. O Dios di gloria, danki pa e spiritu di perseveransia. Danki, o Dios Tata, su rekompensanan ta trae su porta. Danki, o Dios, e palabra ku a bira bibu den su bida, e sabiduria ku tin, o Dios Tata, e sa ku ta perseveransia tin e gloria. Danki, Tata, o Dios Tata, pa sanashon di tur kos. Danki, o Dios, ku el a komprondé. Tin e testimonio, Rutmila. Bo tin ku duna testimonio e kosnan ku Dios a hasi den e dos aña aki den bo bida dor di e orashon aki. Gloria na Dios! Un dia bendishoná pa bo kasá, pa bo matrimonio, pa bo bida, pa bo yunan, pa bo nietonan tur. E djabièrnè ki kaba kapan di febrüari den Tremendo! Oh Dios glorioso, un dia tremendo bendiciona pa bo nos ruman. Gloria na Dios Tata, nos ta bin cu nos ruman. Aleluya! Oh si Señor, oh profeta Indira Hato, nos ta sali fe den Herler, den Helder, nos ta bai te na Arnhem. Aleluya! Gloria na Dios, rumannan, nos ta bai si dos aña, nos tin un aña ocho pa nuebe luna. Tur meinta, anto tin hopi ruman huntu ku nos ku te fe komienso. Anto Rutmila Medani La Cruz ta un di esunnan ku a kuminsá. Ai si fecha tempu e kaba ku nos. Sí, klaro. Nos mester gaña, nos tin tur meinta asina ki ta bai hasi un ai piko. Pero Rutmila Medani a mira hopi kos, a mira hopi kos, a pasa den hopi kos, pero el a keda sostené, el a keda perseverá. Gloria na Dios, ku un forbel tremendo. Apesar di tur kos, Rutmila ba keda perseverá i ba mira, ba mira ku tin un gloria. Aleluya! Pasobra lokual ku Dios kuminsá, hende no por bin par'é, hende no por yega aki den. Pablo ta bisa, skibia Pablo ta bisa den e bukinan di Galatonan versíkulo kapítulo unu versíkulo un ku Dios. Pablo ta bisa asina aki, Ami Pablo, un apòstel ku a ser yamá No dor di boluntat di hende, pero dor di boluntat di e Yu dje Tata, a lanta ami ku mi rumannan fo'i morto. Awèl, ta boluntat di hende esaki ta no? Esaki ta boluntat di e Yu dje Tata. Hende ta bini pa buska modo di entrupí, entrupí, pa buska modo di venená e grupo, pero no. Dios ta permití, pasobra Dios ta siña nos keda por perseverá pasobra e kaminda aki ta yen persekushon, anto nos ta kana den viktoria. Rutmila. Den victoria bo ta, aleluya, gloria na Dios Tata, danki Señor, danki Tata, oh Dios, nos ta sali, oh Dios di gloria di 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 Den Helder, nos ta bai te Arnhem serka nos profeta Indira Hato Botey, gloria na Dios Tata, danki Señor. Danki Tata, oh Dios, pa bida Indira Hato. E profeta ki Señor, oh Dios, danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu ku lo bo dun'é i lo bin konfront'é. Danki, Tata, oh Dios, us'é komo un poderoso, oh Dios, pa kosnan nobo. Danki, oh Dios, Tata, ke ta keda komprondé, Señor, oh Dios, Tata, e poder i e bendishon ku tin tur meinta. Den unidat i un akuerdo, pasobra e momento ku no tin niun apòstol, no tin niun profeta, niun pastor ku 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 por ta koba ora ki sa esaki ta e íntimo, e relashon íntimo ku bo tin ku Dios tur mainta. I e rumannan sa tur mainta nos t'ei pasobra awor aki bo pastor no t'ei, bo apòstol no t'ei, no t'ei, ta abo ku Dios bo relashon íntimo Anto spiritual ku tur bo rumannan spiritual. Bo no ta mira tur dje rumannan, pero nos tur ta huntu, nos ta un pelotòn formá huntu. Anto ta p'esei mi ta yama Dios danki pa Indira Hato ku bo ta huntu ku nos, ku bo a komprondé i lo bo bin komprondé pida aki ku nos ta spiritual. Nos tur awor aki kaminda bo ta Indira, profeta. Bendishoná bo ta ku ta un ta di bo mes pa bini kinan ta Dios a labo serka nos. Tata tanki o Dios ku hindera komprondé ku el a bin pa su pan di kada dia huntu ku nos. Den e den e unidat un akuerdo o Dios ku nos ta un peleton, un eskuadron ku ta ku ta move henter Hulanda den mente entre shetor pa nuebe or nos ta move henter Hulanda den orashon pasobra orashon ta Dios mes anto orashon orashon ta spiritual. Nos no ta na mesa ku mantené ta grita ta papia ta papia anto despues Nos ta bai casa si manera nos ke. Awor ke nos ta apart, nos so, nos so den nos cas of na trabou ta papiando cu Dios hunto cu poco ruman, tur ta spiritual. Nos ta mira otro, pero Dios tambe ta spiritual, bo no ta mir'é. Anto ta p'esei awor ke nos ta yama Dios, Danki, oh Dios, p'e Spiritu di Dios cu a guia Indira Hato, profeta Indira Hato hunto cu nos tur meinta. Tata, pa bo poder, pa bo gloria, pasobra e gloria, el a bini duna bo e gloria, pasobra e gloria ta di bo. El a bin honra bo, Señor, oh Dios, huntu ku nos, pasobra sa ku den unidat i un akuerdo tin un poder, manera bo bisa den buki Joshua 42, versíkulo 10. Dios, Dios di ku Joshua, pasobra bo a keda resa den tur situashon ku bo ta, bo a keda resa pa bo amigunan, ku bo ser kerinan, mi ta bendishoná bo ku dòbel porshon di tur lokual ku bo ta tin. Aleluya! Gloria na Dios! Beibel ta bisa orashon pa bo próhimo, bo ta bendishoná nos. Kuminsá e dia. Engrandece Dios su nomber, ta reza pa nos prohimonan. Gloria na Dios, Indira a huntu cu nos dilanti e trono. Mi ruman, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki Señor, oh Dios, pa profeta Indira Hato. Danki, Tata, oh Dios, pa bida y salud. Danki, oh Dios, pa su yunan, su nietonan, oh Dios, su ser kerinan, tur cu ta rond dje den su cas. Danki, oh Dios, pa e ministerio ta cuminsa den su cas pa ta na ordu. Danki Tata, oh Dios, pa e ministerio kaminda ta ministrá, kaminda bo ta ministrá tur di dje, na tur esunnan ku konosé Cristo ainda, na tur esunnan ku tin ku risibí òrdu di nan bida ku ta bíbliko, den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, Señor, oh Dios, pa e mente ki ke bèrdat ta ser liber. Danki, oh Dios, ku bo forma nos e ministerio ki den último tempu ki ku nos ta bai Beibel bèk ku e bèrdat tin kos bini liber. Danki, oh Dios, Tata, pa sabiduria i konosementu ku Indira ta enkontrá den e mente ki Den e mentenan ki Señor, o Dios Tata, o Dios Tata, pa e ta liber, liber. Bendishoná Indira Hato ta, Señor, o Dios, ku bo lo bai dun'é pasenshi, o Dios, pa ora e tempu apropiá yega ya den su bida, o Dios, pa e kuminsá ministrá, ministrá poderoso. Danki, Señor, o Dios Tata, ku bo a lei aserka nos ku ta bin komprendé poko poko. E kaminda ku nos ta kana, e trabou ku nos ta hasi, ku di bèrdat nos ta papia. Danki, Tata, o Dios Tata, pa e sabiduria profundidat di bo Palabra ku nos a revelá tur dia di nobo den nos bida. Danki, o Dios, pa Lamentashon kapítulo tres, versíkulo dos, dies, bintidos ku bintitres, den su bida den meinta i kaminda ku ta bisa tur meinta bo miserikòrdia ku bo kompashonnan ta nobo. Danki, o Dios Tata, manera bo ta skibi den den Isaías sinkuenta 54 versíkulo 17, ku nun, nun, tur arma ku ser lan, tur arma, tur kos ku lanta. Manera bo ta bisa, Den Isaías 54 versíkulo 7, ningun arma ku wòrdu formá kontra Indira lo no prosperá, i kada un lenga ku lanta kontra Indira den huskamentu, Tata lo bo kondená nan pasobra si Señor ta bisa Indira den Salmo 91 versíkulo 8 esun, e lo ta, su angelnan lo ta enkargo di bo bida unda ku bo bai, unda ku bo tin ku ministrá. Ta Dios ta ministrá. Hasi bo mes liber, pasobra Dios, Dios a yama bo pa un propósito. Un propósito grandi komo un kanal pa papia dor di abo su palabra. Bendishoná bo ta Indira Hate Meinti ke laga palabra di Dios bira bibu. Sabiduria i konosementu Tata, o Dios, libra Indira for di tur e profeta falsunan, for di tur e apòstel falsunan. For di tur tur esunnan, Señor, o Dios, ku ta bini buska moda di entremeté pa drenta, drenta kita su bendishonnan den e nòmber di Kristu Hesus, nos ta lanta kontra tur den unidat i un akuerdo. Tata, habri Indira su wowonan, su horeanan fuerte, Señor, o Dios, ku e por mira i komprondé rònt di dje ta ken ta rònt di dje. Tata, pa su kaminda ta lib, limpi anto puru. Oh Dios di gloria, aleluya, Señor, oh Dios, kita tur apostasa fe su caminda. Kita sur, kita tur mentiroso fe su caminda. Tata su caminda liber, Señor, oh Dios, que por cana den espíritu y verdad. Pa hende bon so bin se caché, Señor, oh Dios, Tata. Hende nan verdad, hende nan, oh Dios, que conoce palabra. Hende nan, oh Dios, que ta bíblico, Señor, oh Dios, Tata, nos ta lanta den mente. Contra tur hende mujer que te llama la mesa apóstol. Nos ta lanta, o Dios, kontra tur hende hòmber ku ta ordená hende muhénan apòstel. Nos ta lanta kontra tur, tur esunnan ku tur e tipo di hendenan ku ta bin den direkshon di Indira, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, nan lo ser kondená i bai tera seku. Aleluya! Danki, Señor, o Dios, Tata, pa Indira Hato, Señor, un profeta limpi anto puru ku, o Dios, Tata, ku abo lo ministrá tur di dje, Señor, o Dios, pa tur esunnan ku ta ward'é, o Dios, nan rudí lo dobla. Nan lenga lo konfesá, Señor, o Dios, Tata ku tabata Dios. Den e nòmber di Kristu Hesus, ta danki pa sanashon di tur doló ku lo bini riba dje. Danki, o Dios, pa su órganonan ku lo funshoná den perfekshon. Danki, o Dios, pa su trabou. Danki, o Dios, pa su serkania. Danki, o Dios, ku e ministerio di bèrdat ta kuminsá den su kas i den su bida. Danki, o Dios, Tata, ku lo bo laga mira mas kosnan spiritual ku ta bo profundo, ku lokualnan ku ta skibí ku tin ku sosodé den nòmber di Kristu Hesus. I di rato, Bendishoná bo ta habri bo wowonan mas mihó. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Pasobra e ministerio ke ministerio ke ta un ministerio di bèrdat. Un ministerio ku nos nos tin kuenta i duna na Dios so. Nos tin un kopertura. Nos ke niun kopertura tampoco, nos kopertura ta Hesus entre medio ku ku Dios, ke men nos ta bisa den nomber di Hesus, niun hende no por para einan. I nos no bota niun hende para einan tampoco. Nos a kuminsá chikí sin nada, anto asina ke Dios a lanta nos. Ata Ruth mira, ata hopi ruman sa nos dos años riba hasi asina ke nos tin niun kopertura, niun hende pa bin pa pa bini, nos ta asina ke nos tin kuenta i duna na Dios so, no hende. Anos ta papia lokual ku ta skibí, lokual ku Dios ta bisa, esei nos ta papia. Nos tin ku nes kon e nan tum'é, kiko nan bisa di dje. Pasobra ta pará skibí asina, mi ta kinan pa papia lokual ku ta skibí. No lokual ku hende ta bisa, lokual ku hende ke bin hasi, lokual ku hende ke buta. Nei! Nos ta pasa, un ta pará den niun Bijbel di korpetura, un ta pará den Bijbel niun apòstel hende muhé, un ta pará den Bijbel niun pastora. Niun pastora, Bijbel no ta papia di pastora, Bijbel ta papia di kasá, Bijbel ta papia di pastor, Bijbel ta papia hende muhé profeta. Niun pastora, niun apòstel, niun bishòp, niun hende muhé. Awèl, serka nos no tin e konai. Nos ta dumei di e konai tampoko. Nos ta dumei Hende muhé profeta òf mi kasá òf un pastor, hende hòmber tur bai hende hòmber tur bai. Kòrda no, ora Hesus, ora Dios a bini den e hardin, ora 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 nan a kometé piká ku nan a bai skonde, Dios a bini den hardin, nan a tende Dios ta bini, nan a bai skonde. Kon Dios a yama promé? Dios yama e muhé. Dios a yama Adam, Adam, unda bo ta? Adam di, Ma bai skonde pasobra mi tabata sunu, nos ta sunu. Kon bo por sa ku bo ta sunu? Amen. Dios a yama Adam. Adam a tende di Dios, no e muhé. Amen. Asina nos ta keda bai. Mi yama ñun di apòstel, ñun di muhé apòstel. Mi ta komprendé e hende muhénan, e hende hòmbernan tur a bai muna a kai. Pero e muhé un por tin un ta por ta kabes di nada. E muhé mester wak un pastor dirigí su iglesia pa kabes di e kas. Ku bo tin kasá, bo tin ku laga un pastor wak un pastor posishoná su mes den eseinan. Amèn. No tuma, no tuma e ordo di Dios den bo man. Den ñuende su ñuende no hasi esei. Komprendé konan masha masha bon mes. Ta p'esei konan ta keda asina aki, yen ku yen, yen persekushon ku yen kos. Amen. Anto esei letra konan ku ta skibí, anto esei e ministerio ki ta papia. E ministerio ki ta papia eseinan. Esun ku por mustra mi unda tin skibí un apòstel hende muhé, òf un bishòp hende muhé, òf un pastor, e palabra pastora, esun ku por mustra mi skibí, bèl mi dirèkt riba e number akí, nul zes dies bintidos ocho seis nuebe sero. Esun ku por mustra mi e pidi. Unda tin para skibí? Anto ora ku bo ta ora ku bo ta tua i hasi lokual ku ta kontradesí e palabra, òf bo ta bisa baña un revelashon di e Skritura, tur revelashon di e Skritura tabata papia kaba. Amen. Ata awor yega e momento ke pasó esei. Ke men di nada nada ku no ta skibí. No, anto bo bini kuné ta un piká ta pasobra bo ta kontradisí e palabra. Anto Satanas ta bini den e sistema ei pa laga bo kere ku ta Dios, pasobra Satanas konosé òrdunan bon. Anto esei nan ta yama apostasa, esnan ku ta bin ku e pensamentunan ei, buska moda di kue bo mente, laga bo grita amen ku aleluya, kaminda no ta asina ta. Kue tur e palabranan, e skrituranan bruanan, kaminda bo mes un studia bo Beibel, lesa bo Beibel, bi ke pa bo abri bo wowo. Abri bo wowo. Tan serio mira kon nan komprendé nan. Pasobra asina ki hopi hende a bin, hopi hende a bai ora nan a sa, ora nan a tende esei, pasobra nan ta doktriná kaba bou di òrdunan di hende muhé. Meskos ku mi ta papia sin mi kasá tambe ta papia, so mi kasá tambe kometi esaki masha bon mes. Niun apòstel hende muhé, niun pastora, pasobra esei no bai kontra niun hende, bai buska moda di resebe bo mes, wak unda bo ta ñe. Niun bishòp hende muhé, e kos a sosodé pasobra e hòmber nan a bai mundu, e hòmber nan a kai. Anto e muhénan ta Satanas a kohe, e muhénan a bin nei. E iglesianan tur ta keda chiki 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 asina. Chiki chiki asina. Satanas a forma tur chiki, basha tur abou. Pasobra ora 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 tempu ku Kristu bini lubidá, bo lampi no tin zeta. Mi ke pa bo komprendé koke masha bon mes, rumannan. Komprendé koke bo por ta bo por ta bendi bo por ta sinti bo bendi Satanas ta bendishoná bo, bo por ta sinti bo bendishoná si bien kos, pero wak. Bo kaminda ku bo ta kana, bo kaminda ku bo ta bai sinta tende nan papia. Ke ta un bon fuente. Wak kende nan rònt di bo ke nan ta. Anto nan ta bin ku kuenta di kopertura. Kopertura ta kaba na sèn. Nan ta bin ku kopertura, nan ke pa bo ta boi nan. Nan ta mira bon ku bo. Nan ta mira ku bo tin hopi hende, nan ke bira bon ku bo. Masho pa bini serka nos. Rumannan, masho, pasobra nos tin hopi awor aki riba YouTube ku Facebook e ministerio ki tin mas tantu. Mas hopi hende mes ta bini serka nos di tur ruman, tur profeta, tur tipo apòstel, ya kucha foku tur kaminda. Anto de nan ta buska un ta bon ku nos, despues nan di pa bofi kopertura. Ey, mira aki, mi ta sali bisa no, nos kopertura ta Hesus. Serka dje nos ta bai pa entredesé na Dios pa nos, niun hende. Pasobra e kos aki ta nos mes, ta Dios a kumins'é, nos por buta nada nada meimei di dje. Nos no por buta niun hende nada meimei di dje. Pa stroba Dios su trabou, pa bin ku nan leinan ku bin ku nan òrdunan. Amen? Nee, nos ta hasi eseinan. Nos ta keda asina aki. Masha dushi mes, nos tin hopi misa grandi ku ta amigu ku nos, pasobra nan sa kaba ku nos ta pensa. Anto tur esunnan chikitu ke bini, anto buska moda despues nan ta bin papia ku nan, pa nos tambe keda chikí manera nan. Nee, e kon ku ta Dios ta kumins'é, bo ta mira kon grandi e ta bira? Sí, sí, Rutmila, promende ora Hesus a bini bek, promende a mira ta Maria, pero en bista Maria ta apostel, en bista Maria ta evangelista, en bista Maria ta nada. Evangelista, un te sei, evangelista ta un pa, wak, el a tope, wak, e muhe te repchi, e muhe te pa sostene hende homber. Rutmila, komprende mi esaki bon, e muhe te pa sostene hende homber. Un ta pason, un ta skibí ku wak wak komprendé bon no, komprendé ke Beibel ta bisa. Un no ta skibí, el a bini, anto el a bisa e muhé ta un evangelista òf e muhé ta un apòstel, pasobra e muhé a enkontr'é. E muhé a enkontrá Kristu. Mi kasá ta biba den orashon, su relashon ta íntimo ku Dios p'e sostené mi vishon, e vishon ku Dios duna mi. Kon bo komprondé bon, Rutmila? Bo ta bisa esei? Masha great ku bo splika esei. Pero mi ke pa bo komprondé mo asina nan ta kere tambe e muhé ku ta poi Hesus na e pos ta un apo ta ta un pro ta un evangelista ta. Ruman, bo sa ke ta un evangelista? E muhé ora lo topa Hesus na pos no, promé ke el a yega e pueblo ya kaba hendenan a mira alga soso den su bida. Tur hende ta papia ku e ta un evangelista, nunka mi na su bida Bijbel ta skibi esei. Bijbel ta yama evangelista, hende ta bisa pasobra nan esei ta Bijbel no ta bisa e ta un evangelista. Amen. Bijbel no ta bisa e muhé Maria ta un apòstel òf un bishòp. Bijbel ta bisa e ta promé ku a enkontrá Hesus. Ok. En bisa manera Nan a bisa Pedro ta un apòstel. Ah, el a bisa meneer Geit ama ama Débora ta un profeta. Pues profeta. En bisa esei, mi por bai buti dun'e un nòmber. Mi por di bon, mi no por bai dun'e un nòmber pa mi kuende nan dua nan mente. Laga e nan komprondé lokual ku ta skribí. Amen. Un ta pasobra Maria a enkontrá Hesus a bin. Den gloria, anto Maria ta promende ka mir'é, anto mi tin ku yama Maria un apòstel òf un evangelista, pasobra te a bai bisa e apòstelnan. Nee! E muhé na pos tampoko tambe. No ta pasobra el a bai bisa, el a bai e na mira djaleu ku el a transformá pasobra e ta tin un intervenshon divino. Nee! Bijbel ta bisa ku ta evangelista. Bijbel ta bisa ku ta apòstel. Antes de ku hende muhénan yam e kos ku mi muhé, mi muhé, mi kasá ta splika hende muhénan e kos aki. Amen. Bo ta e hende muhé ta un profeta ta pasobra e ta e mensahero pa sostené vishon di su kasá, pa sostené kurpa, pa tende di Dios. Pablo bisa kos ei, komo ta e buta un kos? Anto Bijbel, wak, Bijbel ta pa, Bijbel ta bisa asina no. Dios den un un Jeremia kapitulo un versíkulo sinku, Dios konosé mi promé ku mi a bini barika di mi mama. Amèn. Amèn bon. Bo ka manera? Pero ora ku mi a nase, mi a pasa den hins kos, despues mi a wòrdu ordená komo un pastor. Amèn. Den e prinsipio, en bista mi ta un pastor. Mi komprondé konan bon, lokual ku Beibel no bisa, no papia nan. Pasobra, pasobra bo ta, bo ta, bo ta dumei e nan, e nan ta papia koe, bo ta bisa sí anto amèn, kaminda bo ba, Ba bai bai nan lokual ku nan paba ba komprendé ma nan nan ke. No laga e nebi sabi kon ei. No! Bo ta bisa ku ta un profeta. Esunnan ku profeta ku ku bo ta bisa, manera. Manera, manera, manera den Joel 2:28. Tende bo, Joel 2:28. Buki Joel 2:28, profet Joel ta bisa, Ultimo temponan Dios lo derramá su spiritu riba tur hende. Tende bon, riba tur hende. E yunan lo profetisá riba nan grandinan. Anto ora bo bai den Hechosnan 2, ora di e Pentekost, ku tur bai huntu, ku Spiritu Santu baha, ku nan a sali. Spiritu Santu baha, pero individual ku nan a sali papia den hopi lenga. Ki Pedro di? Pedro di, Esaki a ser profetisá den e buki di Joel. Amen. Joel 2:28. Amen. Dios llama Maria, Dios, Maria, Dios llama Maria, niun no te seinan. Niun. Esun ku Dios ta bisa ta profeta, esei bo ta yama un profeta. Bijbel bisa Isaías ta profeta, profeta ta. Bijbel bisa Pablo ta un apóstol, esei. Amen. Bijbel no bisa, lokual ku Bijbel no bisa, Bijbel no ordena nan. Pa nan ta dje kon ei. Pidi bo rumannan komprendé ko bon bon rumannan. No laga nan bai bisa bo san nada nada. Debora ta ta un apòstel ta skibí. Tur e ta profeta. Debora ta profeta. Tur e ta profeta. Den Oude Testament tin un apòstel. Tur tabata profeta. Tur esunnan ku Dios a usa tabata profet ku profeta. Cristo Hesus, úniko apòstel, sumo saserdote, esei a bin kesei nan. Amen. Juan Bautista ku Cristo Jesus na ki dese e na ko na kuminsa kambia asina, anto dor ku e e e e kortina abri di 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 e tabernakulo di di e tabernakulo di e santu di santuarionan ku nos a haña e privilegio pa nos por tin orashon ora ku nos por hasi orashon dirèkt na Dios, anto ora ei nos tambe ta risibí lokualnan ku Cristo Jesus a risibí. Amen. Den Cristo Jesus tabata tin tur kos, tabata tin apòstel, profeta, tur kos. Anto nos ta bai risibí eseinan, pero den su òrdu, den su òrdu. Amen. Maria tabata tei tur ora ku Cristo, dikon a yam'é komo apòstel? Maria ku Magdalena nan bini i bisa Cristo, nan ruman a muri. Ama Lazarus, di kon Hesus no asina apòstel, ni profeta? Pasobra tin un òrdu, tin un òrdu, anto, anto, anto esei mi ke rumannan komprendé. Amèn? Komprendé bon, rumannan. Comprende cosnan masha masha bon mes. Amen. Ultimo tempo, cora bon no, mi ke pa rumannan corda esaki bon no. Ultimo tempo nos ta den dje, mi rumannan stimanan. Den Revelacion 22, tende bon, mi ta bai rece no, cora bon, mi ta bai rece anto mi ta splica rumannan. Pasobra mi ta keda resé wak. Hesus a bisa, Masho bibemes e ta serka di bini. E no a tende. Ken a tende i a komprondé? Niun ratu, pasobra nan a keda usa e tipo di kosnan aki manera nan mes ke pensa, manera nan mes ke komprondé. Manera nan mes ke komprondé, manera nan a para gaña nan. Awor ke no ta tempu pa tende kosnan ku ta kis ke bor'é mas. La mi resa pa rumannan último buk kapítulo di Revelashon. Tende bon, no? Tende bon ke mi ta bai resa aki. Último kapítulo di Revelashon. Tende bon i komprondé mi bon. Amèn. Komprondé mi bon. Revelashon 22. Amèn. Revelashon 22, kapítulo 7, versíkulo 7, I mira, mi ta bin pronto, bendishoná ta esun ku a warda mi e palabranan i e profesianan den buki. Hesus ta bisa, Mira, mi ta bin pronto. Mi ruman, Hesus ta bisa, Mira, mi ta bin pronto. Te ainda ta bisa esei. Bo sa kon tu bela bis'é? Dikon mi tin ku bis'é te ainda? Dikon mi tin ku bisa mi ta bin manera un ladron djanochi? Tur hendenan ta resé no a komprondé, no a prepará nan mes. Pen bin manera un ladron djanochi surprise bo. Bo bai bei, bo resentí bei, bo hasi masha hopi kos, pero bo no a kana den e kaminda. E ta ke. Bo no a komprondé e kos manera el a skibié. Bo komprondé e kos manera hende papia. Manera hende papia bo grita siento amen. Un muhé apòstel pará bo dilanti ta papia bo ta bisa siento amen. Un muhé ku ta yama su mes pastora bo ta grita siento amen. Unda ta skibí? Mi kasá ku un profeta tin ku sinta. Púlpito ta di hende hòmber. E púlpito ta di un hende hòmber. Amèn. Unda tin skibí? Mustra mi. Bin bisa mi. Bo ta mira rond di bo, bo ta mira tur kos ku bo ta bota, tur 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 konferensia, tur kos bo ta un par hende ta bin. Bo ta mira tur kos ta kaba na sèn. Pasobra te demonio ta manifestá den bo siegu, e tin un skema dilanti bo. Ku Hesus ta bisa ainda den den Revelashon 22, Mi ta serka di bini. Bendishoná ta esunnan ku a warda mi palabra ku e profesianan. Bo sa ku kontra Hesus ta papia, Satanas ta papia manera dje, anto pero ku bo no tin e spiritu di bèrdat, bo ta kere ta Hesus ta papia, anto bo ta bisa, Sí anto Amèn. Bo ta bisa sí anto amèn, pasobra bo tin un muhé ta para bo dilanti ta grita, zundra bo papia. Anto en plas bo mester bira ki bai sinta yu. Pulpito ta di mundo homber ta. Esaki bon. E ta bisa no. Anto di bes na ocho, ami Juan ta esnan ku a tende i a mira e kosnan aki. Ora mi a tende mira tur e kosnan aki, i ora mi a tende i a mira, mi a tira mi kurpa abou i a ador'é. Fi ki dia bo a tira bo kurpa abou? Kon bo ta si tira bo kurpa abou? E, e Satanas ta laga bo tira bo kurpa abou pasobra bo Ar e demoño ta ministrá den bo bida. Wak, laat mi spliká bo un kos bon, no. Bo no, e, e, e yunan, e, e, e hendenan no ta bai evangelisá den mundu pa bin ku e hendenan di mundu misa. Mundu ta di Satanas. Mundu no ta di Satanas. Mi ke pa bo sa no unda pa kere Satanas ta bai evangelisá. Satanas bin evangelisá den iglesia, anto bo sa unda ta para? Na pulpito e ta para. E ta para no, e ta para bisti manera Jezabel. Mi para kinan, ora bo hoor nos Revelacion, mi ta para na e pida aki, mi ta bin be banco, mi ta Revelacion dos, anto mi ta mustra bo ki Dios ta bisa. Tende bon. Revelacion dos. Revelacion dos, tres versiculo 20. Tende mi bon, no? Tende bon. Ma mi tin esaki contra bo, Kon bo por tolorá e muhé Jezabel, kende ta yama su mes un profeta i ta siña i ta hiba mi sirbidónan riba e mal kaminda, pa nan kometé aktonan inmoralidat komo kosnan sakrifisionan di ídolonan? Amèn. Jezabel, kon bo por konfia Jezabel, e muhé apòstel, e muhé pastor yamá? Por ta kisas un pastor, pero no ta pastora. Unda sali e nombre? Sali e pulpito. Anto ta mi papia, pueblo di Dios. Unda sali di bo? Sa ken ta pueblo di Dios? Dios tin ku papia ku nan, un prof. Dios ta papia dos di djento ku su pastor, ku su apòstelnan, ku kila buta i nanan. Awor bo ku e òrdu bo ta den bo man, anto bo ta bai ministrá. Amen. Den 22 ta bol, den 22 ta bisa, Juan ta bisa, e angel a mustra mi e kosnan aki. El a bisa mi, no hasi e kosnan ei. Mi ta un sirbidó di bo i di bo rumannan. Profetanan. En bisa, el a bisa e profetanan. En bisa e bishop muhé, e apòstel muhé, e pastora, e profetanan. I esnan ta warda e palabra di e buki aki ku ta adorá Dios. Bo sa ken ta warda e palabra di e buki aki? E palabra di e buki aki ta un palabra bèrdat. Esunnan ku ta bin den bèrdat anto papia bèrdat. No esunnan ku ta ordená hende muhé komo apòstel. No esunnan ku ta bin apòstel hende muhé, ku ta kohe tur muhénan hasi nan e misa nan klup di dama. Nan tin kunes ku nan kasá. Sinta tina, cosa di un culpa formá, cuanto den dje. Iglesia ta cas di Dios, un cas cu homber na pet. Un cas cu bo cu bo casá fayecé, bo tin cu wak un pastor bini. Nan pes di nada. Nan ta kere bo yunan den bo kas por tin òrdu, òf bo ta kere nan por tin nan por tin disiplina. Kaminda bo ku saka tur bai bo pes di bo kas kabesa tur kos. Kaminda bo tin ku laga spiritu di obedensia ministrá den bo bida. Bo tin orde di nan, ey nos e ministerio aki a bin pa esakinan. Un forti tin ku basha abou. Prende muhé ku ta pará komo apòstel. Mi si bo ke, pasobra mi ta kla pa bo. Bo por mustra mi koi. Anto ora bo bin den kai ku mi, bo ta bin gaña anto bo ta kai duru. Bo ta bin kai duru. Abusa, abusador mi ta yama nan pasobra nan ta gaña hende nan anto nan ku ta resa nan Bijbel ta bisa si anto ku amen ku aleluya anto kaminda e fuente di kaminda e palabra ku ta bini pa salbashon di nan alma no ta limpi. E hende ta bin iglesia pa salbashon di su alma i mi shibo pa rai nan komo un stumbling block ku ta forma e ku ta stroba e sanashon yega na su kurpa ku ta stroba e salbashon di su alma. Gloria na Dios. No bin ke kos ta iban di nos, bo tende? Ku bo ke bon ku nos, wak pa bon papia over kopultura ku nos, wak pa bon papia over apòstelnan di moe ku nos, wak pa bo yama ñuende pastor, wak pa bo papia over pastor ku nos. Aki nos ta papia di profeta ku hòmbernan pará pa Dios. Amen. So tin kuen, nos tin den di bisa nuen, único hende ku nos tin ku bisa Hesus ku Dios. Anto mi ta para ke na limpi limpi anto puro, anto pa mi bisa esaki. Tende ki ten tende awor no? Tende ke ta bisa. Na dies, bintidos dies, el a bisa mi ku bo tin ku komprende no ta un revelashon di Juan Ku bo haña di e último tempu lokual ku ta bai sosodé. El a bisa mi, No sea, el a bisa mi, no sea e palabranan di e profesia di e buki aki, pasobra e tempu ta serka. Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, pasobra ta leu kaba. Mas hopi kos bo hasi, mas hopi kos bo gaña. Bo aparensia mes ta un mentira, pasobra bo ta yama bo mes apòstel, bo ta yama bo mes pastor kaminda un ta skibí ta un satanas kompleto, Jezabel. Anto awor ku ta un, laga mi splika bo sa rumano no, wak, tende bon. Awor aki. Si bo konosé spiritunan, laat mi splika bo, tin un spiritu no ku yama Astarot. Astarot no, ta foi tempu di Genesis nan ke ta tei kaba. Astarot ta muhé ku ta gusta taso no, anto ku ta falsifiká nan kurpa, buta kosnan grandi anto trahe hendenan. Hende hòmbernan, konforme ku lokual ku Dios a duna nan. Pida di Askariyot, no, kuminsá manifestá fe den Génesis, pabia di Kleopatranan aki, muhénan di bida, ku bisti manera muhénan di bida ku ta forma nan kulpa. Amen. Kon bo ta bin asina? Kon bo ta bin pia di bíbliko? Kon bo ta bin para dilanti? Kon bo ta bin para dilanti bo ken bo kurpa drecha? Dilanti ora bo skirbi ta di kende yo laga esun ku ta inhustu siga si inhustu i laga esun ku ta puru impuru keda impuru i laga esun ku ta hustu siga si kos hustisia i laga esun ku ta santu sigui den santidat. Nan no a tende henter e palabra pa e komienso ta bisa e ta serka di bini. Tur e kosnan ku el a skibi, nan no a komprondé pasobra nan no haña chèns di komprondé. Satanas usa tur hendenan para gaña nan anto sali apostasa. Mi para grita mas aleluya hòmbernan di Dios ku konosé palabra bon, anto ta apostasa nan ta. Ta Satanas ta ta papia. Satanas ta un hòmber ku konosé Dios hopi di serka. E koña bo e tin ku bin manera ta Dios. Ta bisa Dios a tene di shelu pasobra e ta esaki ta Dios, e ta mas ku Dios. Anto ora el a bin tera, Dios a bin dirèkt su tras. Awor nan no a tende, Dios ta bin biba meimei di nos manera hende. Ainda nan no a komprondé. Último kapítulo di Beibel ku ta Revelashon 22, bo sa ke ta bisti awor? No? E ta bisa Jesus, Mira! E ta bisa Jesus atrobe, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku pa duna kada hende segun loke el a hasi. Bo kuenta, ruman, un ta tur hende a bini pa bai den e New Jerusalem, tin a bini pa bai fièrnu tambe. Ainda bo tin chèns di kambia bo bida, kambia bo sistema. Stòp ku Club di dama ku bo ta dirigí. Hende muhé so. Anto e hòmbernan ku ta bin tambe ta bin hòmbernan kasha mentira. Bin komo apòstelnan falsu. Komo apòstelnan falsu. Amen. Ke pa bo komprende masha masha bon mes. Ruman, no laga esakinan pasa bo voorbij. No laga e pida ku nonan ku mi ta papia aki, pasobra esakinan hopi no ta papia nan pasobra nan ke keda kobra, nan ke keda gana sèn, nan ke pa keda bon kende muhénan, nan ke no. Hende muhé ta mi kasá. Recho ku Dios a duna mi, mi tin ku protegé. Nan ke bisa bo lokual ku bo ntende, lo bo tende awor aki. Pasobra nos no tin kobertura, nos kobertura ta Hesus, anto e hende, e hende ku ke sa ku por bini drenta pa venená akinanan, nos ta kue bo na bo rabu, trai bo. Pasobra asina ki mi papa fei komienso, tur hende sa bon bon e ministerio ku ta asina ki nos ta ministrá. Nos no tolorá. Ta basta awor. Ta basta ku e kosnan. Tene ke ta bisa, Mira mi ta na Jesus, 22, mira mi ta bin pronto, anto mi rekompensa ta pa ta Ku mi pa duna kada hende segun loke el a hasi. Ami ta e Alfa i Omega, e promé i e último, prinsipio i fin. Despues ta bisa no, Bo rekabi duna e kada hende di lokual ku nan a hasi. Esei ta bin pa e lidernan, e ta bin pa esunnan ku el a, e promé hendenan ta esunnan ku el a konfia ku su karnénan. Pasobra ku bo ta komprendé mensahe bai resa Ezekiel 34, bo ta komprendé mihó. E ta bin pa tur esunnan ku el a konfia ku su karnénan, ku a kome tur su kuminda bira gordo anto laga wòlf kome karnénan, anto si e karnénan sa tur ta ke ta bin nèchi bistí, nan tin hopi hei ta bin misa pero niun tiki zeta den nan lampi. Amen Ludmila, mi no cobertura a Yeshua Mashiach. Entre abo ku Dios, bo no por buta nada nada. Awor ki di ki ki dia un ruman ta mi bisa mi, no, pero ora bo tin strijd awo, ora mi tin strijd, mi ta doño di strijd. Ora mi tin strijd, anto ken mi tin ku bai? Jesus mi tin ku bai serka dje. Awor mi tin ku bai serka un homber di cobertura, e mira aki. Comprende mi kosnan ki bon yo, masha bon mes. E ta bisa, no? Na 14, Bendishoná ta esnan ku ta laba nan pañanan. Bendishoná ora bo ta limpi, limpi. Manera ta bisa den, den Efesios 5. Mi ta bin pa mi bruid, anto e mi ta bin glorioso pa mi bruid, e kurpa, e iglesia, nos ku a sirbi e Spiritu di bèrdat ku ta limpi, sin mancha, sin ploi. Aki bo ta, aki bo ta e konfirmashon ta bisa bo, wak pa bo pañanan ta limpi. Pore tur nan ku nan pañanan ta limpi, pa nan tin derecho di riba e palu di bida, i pa nan por drenta e di e portanan. Anto bo sa ken keda pafó? Esunnan ku ta tin e pañanan shushi, ku ta bin limpi bistí, pero nan paden nunka tin niun tikiseta. Mi tin ku kue e storia di e dies birgennan ku te ki den. Ora Cristo a bini, ora e sinkunan ku tin hopi ei ta bai misa, e ora nan kere bai resa Bijbel, e ora nan kere bai hasi orashon, pero nan ta bin semper misa. Amen. Tin un grupo ku e misa ta dies hende. No, un ta korta o tin unshon, un korta biba di kurason pa Dios. Hopi ta bin, mas tantu ta bin pa zondagkerk, nan nan boka ta mas grandi, nan ta chupa dor mas grandi. Amen. Pero bo komprondé bon. Bo ta laga hende muhé prediká den bo iglesia. Bo ta laga hende muhé para na kaminda tin e di hende hòmber. Bo ta yama pa misa, bo ta laga un hende muhé para einan. Pulpito ta di hende hòmber. Bo komprende ki Pablo ta papia ku Tito? Bo komprende ki Pablo bisa Timoteo? Bo ke un Timoteo? Kapitulo 2 versíkulo 11. Ku mi ta permití niun ku e tin niun di hòmber ta outoridat riba niun di hòmber. Hunda basal di kesei. Bo tin respet pa Dios? Bo ta laga, bo sa manera bo tira un tripon den zwembad? Bo ta laga un homber, un homber, un homber foei man, un homber ku kon, un homber, mira aki, un homber, mira aki, ku njo nunka mira, bin drenta den bo gremio. Bin buta outoridat den bo gremio. Un hende muhé ku ta yama su mes bishop, un hende muhé ku ta yama su mes apòstel, bin drenta den bo gremio. Hasi tur lokual ku bo forma ku Dios abou. Ponta mire, bo ta kere ku ta Dios kaminda Satanas a bini ruina bo kosnan. Bisa tur kos abou. Anto bo sa kiko ta bisa na dje sinku? Asta ta mega bo resa. Den Revelashon 22 versíkulo dje sinku ta bisa, Bo ta e kachónan ta, e hasidónan di prua, e fornifikadónan i e matadónan, e adoradónan di dios falsu, tur esnan ku ta stima piká mentira. Esei ta e Versíkulo diesinku, Revelashon 22. Ruman, kiko mas bo ke tende? Bo ta keda sin bisa bo si? Wak pa bo ta para di rei pa bai fièrnu huntu ku nan. Des, lake of fire, pasobra ñoen ta papia esakinan. Bo ta papia di nan ta papia di Dios so. Bendishoná bo ta. Bendishon nan ta papia di dje. Tur kos ta kamba na bendishon ku e gloria. Bo a papia di e konsekuensianan. Kon por mira e konsekuensia spiritual e ta e bin pa gaña bo. Kashi mentira. Asha bo abou. Asha bo abou. Pastor, tuma bo posishon komo hende hòmber. No laga yama bo kasá pastora. Ta un demoño, ta un demoño ta proklamá riba bo bida, riba bo matrimonio. No laga nan yama bo kasá apòstel. Laga bo kasá ta un ayudadó di e, un ayudadó anto un mensahero pa sostené e vishon di e kurpa. Den e kurpa. Amen. Esaki ta mi sono. Esaki di hopi hende a komprondé kos ki ku no misa mas. A komprondé kos ku no bai misa mas. Ka resa e Beibel komprondé, anto nan no ta mira, nan ta mira nèt e kontrario di mis, nan no ta bai mas. Anto nan tin miedu, hopi pastor tin miedu. Bo sa ku un pastor den ke bisa nos un kos ku nos, nos ta tin un un samenkomst di tur e rumannan aña pasá den zomer ku about doopdienst ku yen ku riba e dia komementu, ta tin hopi hende. Rònt Hulanda bin, awel ami splika rumannan no, un mala un pastor, un gai pastor a bin tambe amigu di nos a bini. El a duna un chance pap, no solo pap, a duna un chance pap. Prome kos ke di. Tende kiko e di ke no, mi ruman, laga mi splika mi rumannan tur un kos bon. Ku bosan tin miedu di papia, bosan ta na bon kaminda ki boso aki se kende nan ki si bosan ta haña brio pa papia. Pasobra e lokual nan ku nos ta papia ni e mes no por papia. E tin kuenta duna. E ta bon ku muchu hende. No, ami ta bon ku mi kasá, anto tur esunun ku ta mi ta stima, ta esunun ku ta komprondé i ta vòlg nos. Nos ku no ke tin hende ku ta bin, anto pasobra nos sa kaba tin hopi hende a papia malu di nos, hopi hende a lanta kontra nos, pasobra esakinan nos ta papia. Mi ta tolorá, mi tin kuenta duna na Dios. Bo ta tende kiko e ta bisa mi desea awor? E ta bisa no. Tende ki? E ta laga esunnan ku ta hustu sigui hasi hustu. Despues e ta bisa no, na 12, Mira, mi ta bini pronto i mi rekompensa ta pa kada un di loke ku nan a hasi. Anto ami ka bin, nos ka bin den ultimo tempu ki nos interesá, nos ministerio interesá eso. Nos ta bin den ultimo tempu aki, un ta manera su nunca ta prome cu nos no. Un ta manera ladronnan ke se nee, nos no. Nos ta bin ke esakinan. Cu bo ta gusta ya ta bo mester sa. Pero bai studia bo Bijbel. Bai pa bo mira bo bida den Bijbel, bai pa bo wak. Anto ora bo comprende bo Bijbel bon bon, anto bo ta mira caminda bo bai hopi aña. Kiko nasi ku bo ku ta bati na bati bo? Amen. Ti na bati bo. Of ku bo ta kana den nan rei pa bo tambe bai fiernu. Ha? Ti bo bisa, of ta den den muhe. Stora. Amen. Shop hende muhé. Un sei na sali. Anto nan nan ku drechi. Mira ki bo tin ku studia no bai resa, bai buta riba YouTube of riba riba Google espiritu di Astariot. Anto bo ta bai wak kiko ta splika bo. Ami tin un buki aden ta splika mi kompleto detayes di dje. Espiritu di Astariot. Muhénan ku ta gusta demostrá nan ku nan ta bisti, pero nan ta demostrá nan kurpa kasi sunú. Nan ta kambia nan, nan ta kambia nan kosnan pa ta grandi. Nan ta, nan ta representá nan mes komo un prostituta pasobra un muhé di Dios ta konforme di manera e ta. Pa e ta limpu anto puru, pa e palabra por ser ministrá tor di dje yega kaminda e alma ku tin ku wòrdu salbá. Awor bo kere un ku kurpa drechá? Kurpa drechá? Kon e palabra ta ser ministrá tor di dje? Splika mi. Ta un pekador bo ta pasobra bo bai kontra e lei di Dios. Amen. Dios bendiciona bo san rumannan. Sí, bo tin rason, Estel, America. Hopi homber no ta, e homber no a kai. E homber no a kai, pasobra e muhernan keda studia nan Bijbel. Hende muhernan keda hasi nan kos por dor ku e muhernan a enseña tantu sa sabiduria, anto e hombernan no ta resa nan Bijbel, no ta studia, anto e e e enemigo ta ku e outoridatnan. E homber ta sinti chikí. Kaminda e muhé, ora e muhé studia Beibel i yega leu den, e muhé tin ku keda den obedensia. E tin ku keda manera Hesus a keda, den obedensia. Pasobra bo t'ei pa sostené bo. Un hòmber bai, ki hòmber bai fe kas, hòmber bai usa droga, bo tin ku keda pasobra bo no ta kasá kuné. Bo tin ku keda sostené, e tin ku keda bo kabei kas. Bon por usa Scritura pa bo problema. Bo no ta bisa bo ka sa Scritura pero di bes asina anto pa pa bo ta on top di e problema. Bon por kue pa Scritura, e Scritura ta pa salbacion, e Scritura ta pa humildad, e Scritura ta pa trece pas, no pa bo insulta hende cune anto bo casa. Anto bo yunan? Tur bo revelashon kaba ku Dios. Abo sa bo kaminda spiritual kon bo ta kana? Amen. Bo no por hasi kosnan aki. Bo kasá ta keda bo kasá. Bo mura dilanti dilanti lei, tempu malu mi ta keda tempu bon ku tempu malu. Matrimonio ta di Dios, anto di hopi kos kontra dje. E tempu malu ta grandi. Anto ora tempu malu bin, einan bo tin ku ta den obedensia. Einan Dios ta yena bo ku Skritura komo hende muhé. Amen. Mientras tanto bon somete bo, bo bo kono, bo por konosé Bijbel di Génesis librero? Mientras tanto bon somete bo mes dilanti bo kasá na bo bida matrimonial ku den bo kas. Dios su trabou no ta kontinua, bo ta keda pará un kaminda. Pasobra obedensia ta mas grandi ku sakrifisio. Obedensia ta un estudio hopi altu den Señor. Pasobra ku bo no obedesé bo mes, bo no por komprondé e palabra skibí. Palabra skibí ta den obedensia. Den obedensia signifiká bo karni ta morto. Resusitá ku Kristu, e palabra ta bira bibu den bo. Amen. Satanas ta bini den e palabra ku bo ta studia ei. Ora bo kasá, bo tin, bo kasá tin su strijdnan, bo ta para ku bo kasá. Bo no ta para ku ambu, bo ta papia malu di ambu, bo ta bai misi resto riba dje. Ora ta kere bo bo drecha kaminda abo tin ku bai bo rodia, bo bisa pastor mes, bai bo rodia. Kiko ku nan bisa bo konta ke kasá bendishoná? Porque ta sa bendishoná ta mi kasá ta bin ta buta nunka meimei di dje. Amen, amen Estela. Poko mane? Pastor, pastor no por bisa muhé na nada. Pastor ta hari ku nan. Pastor ta papia ke muhé anto laga e kasá para e bana. Imposibel, ke mishi bo papia ku mi kasá? Ke mishi bo pia ku mi kasá? De rèspèt a keda. Un òrdu di Dios a keda. E próximo di prediká esaki, esaki ta mi kos skibi. Mi por prediká bendishon so, mi por prediká amor. Dios ta amor so. Tin fièrnu tambe. Ki dia mi ta papia bo fièrnu? Konsekuensia di e kos ku nan ta hasi, bo ta pasobra mi ta bo amigu, mi ta bon ku bo, mi por bisa bo bo fayo. Tin ku bisa bo salbashon yega na bo bida. Bin kas di Dios. Dios ta botá mi pa mi bisa bo. Nos tin ku bota amigu. Famia tur kos un banda, mama ku tata ku tur kos. Hesus di, Esunnan ku ta sirbi Dios ku ta biba den Reino ta mi rumannan ku mi mama ku mi tata. Mi splika boso ruman, bo bin misa no unda ku bo yega, unda ku mi tin ku bisa bo algu mi ta bisa bo, bo ta ken ku bo ke pasobra esei un ta mi ta papia, Dios ta papia. Kon leu bo ta ku Spiritu Santu? Ke bo ta misa mi di Spiritu Santu anto bo kurpa ta drechá? Spiritu Santu ta biba den kurpa drechá. Nunka di bo bida yu. Spiritu Santu biba den kas limpi, Dios ta biba den kas limpi anto puru. Spiritu Santu no ta biba den kurpa drechá. Nunka di bo bida. Unda sali esei? Ruman, habri bo san wowonan. Ku bo ku bo no ta kasá, ok, gloria a Dios. Pero ku bo ku bo ta kasá, gloria a Dios. Pero ku bo hay un hòmber den bo bida, un kasá den bo bida, bo por tin kuantu sabiduria ku bo ke, obedesé na dje. Pa Dios por ministrá tur di abo den su bida pa e por yega na e kaminda. Pasobra Dios ta kumbe pa dor e kurason ku bo tin pa asept'é, bo asept'é manera ta. Aleluya. Amen. Bo rumannan como de pita naki masha masha bon mes. Masha hopi hende mes ruman tene ki responsable mira ministerio aki. E kosnan ki nos a papia fe e prome dia esun ku ta kumi hopi dia tempo kaba. Pastor ruman Wout, Ludmila Medani, bo san sa e kona ki m'a papia, nos a papia, nos a tin hende. A lanta un revolushon kompleto i ora nan a bin. Pero ta e dor di papia esei nos a krese asina aki. Pasobra por fin a sali un pastor ku un profeta ku ta papia kos ku nan ku mester ser papiá, e kos ku ta sosode den misa. Dikon bo ta kere bo iglesia bira asina? Dikon bo ta kere tu ku a bai feiman? Dikon bo ta kere bo ta keda un grupo di binti ku trinta hende bo ta yega shen doshen? Pasobra bo ta tur hende ta bin tende ku e kensa ku bo ta papia ei. Bo aperensia ta un mintira kompleto. Punta bibliko, E na bin pa salbashon nan alma? E na bin pa algu sosode den nan bida? Antes e hombernan, e hombernan ta bisa, hopi hende ta bai misa mas. Pasobra kuantu hende ta den kas ta wak YouTube, nan ta sinti den mihó. Misa no tin outoridat manera e predikadornan riba YouTube. Den misa bo ta yega kaminda hopi pastor den misa ku apòstel bo prediká asina, pero nan ta kòrda ku e sèn. Mi bo papia asina ku bo, so bo ta abogado, anto bo ta sostené misa bon. Ha? So no so no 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 loko mai mi e kona ke no ta tristu bo sa. Ta tristu, e kos ta aki ta tristu ruman. Salbashon yega na bo kas. Salbashon yega na bo bida. Wak kaminda bo ta bai, no bai sinti rigosa, grita grita sis amen aleluya kaminda bo sa ku tu hòmber mester ta para hinanan. Ha? Bo ta ña bo ku hende muhé ku tin ku tin ku tin ku tin un homber den misa e ta hasi nan pastor. No, e ta hasi su yu muhé pastor. E koi keda den, ora hende e kos a keda den su yu muhé. Bo no ta haña niun chèns. Bo ta keda sinta ku bo yamada ta frustra. Pasobra tur sèn ta bai den nan pòt. E muher di pa ta grita aleluya ku amen ku tur kos. Tuma bo sen. Anto ki dia homber nai den ta un chance prediká? Ki dia hombernan ta bin na kabes den atministratie komo penningmeester pa mira kiko ta sosodé? Bo no por sa. Pasobra e muher ta siña un muher mes pastor tambe. E ta bo keda frustra den e stoel ei. Ami no. Ami a keda studia e Bijbel, studia e Bijbel, mi bai mi studia, bai sera keda studia Bijbel, hasta un malu keda ku mi studiamentu. Pasobra mi sa ku dia mi yega, ta esaki Dios ke mi papia. Amen. Esaki Dios ke mi papia. Hopi ta stima nos. Tin hopi ku esunnan esunnan no por chawó ke ta stima nos. Anto esunnan ku konosé bèrdat stima nos. Pero tur esunnan ku ta hasi e kosnan aki ta buska moda di boycott nos, ta buska moda di papia mal di nos. Anto ta buska moda di gaña nan pa nan tambe kere di nan. Abri bo wowo. Stop ke fi, stop ke club di dama ei. Bo no ta mira ta muhes ta bin bo misa? Ay homonan ta bin pasobra homonan conoce palabra. Ke mishi bay nan? Pa bay sinta busca algun pastor, haci homonan den bo misa pastor. Tabata bo como apostel. Na Merca con e basha bo mata tempo rumannan. Na Merca apostel me bai oki. Pastor muhe pisio pio. Pisio pio. Africa tambe. Pero den Europa nan ta bin tur e con ai. Caminda nan ta bisa e e e e e caminda ta bisa e demonio ta nan ta anticristo nan ta demonio nan ta loco den Europa. E bèrdat ta kinan ke tende, pero awe mi ke bisa bo si, Pa bo tin e spada bibu. Pa bo tin e spada bibu. Akua bo ta untu ku nos tur meinta, pasobra bo apòstel, bo pastor, un ta untu ku bo no meinta. Por ta ke lanta mes ainda, òf el a zundra su kasá, òf el a kiko. En tin ku nes kua bo ta bo bin djadumingu so. Awor ki, awor ki aniki Bijbel studie ki un tumani antes bo ta bai woensdag Bijbel studie, djabièrnè bo ta bai orashon. Nee! Awor ki nan bo ta mayoria kos riba Zoom. Nan tin tempu mas di bin misa. Djadumingu nan ta bota riba Zoom, bo ta un kasèt un kotoka bai sinta kome òf nan ta na kas mes. Ey, tende bon ke mi ta bisa bo sanki rumannan. No? Wak masha bon mes. Nan ke pa bo ta djadumingu so. Unda un Bible study. Bon di mas mes. Bo pensa bi. Bo ta bin komprende ken nan ta. Bon tin mas haña Bible study. Bon tin mas haña orashon. Ta nan so tin ku hasi eseinan. Ku nan ta siento e sabiduria bíbliko ku ta tin antes tur nan ta bai misa huntu? Nee. Nan ta gañaba bira karu, nan ta ñaba kiko, nan ta chinga kuminda, nan ta tuma diesmo, nan ta mingo. Diesmo nan ta insistí mes. Beibel ta bisa duna, duna manera bo por, anto duna na manera, bo kon manera Beibel ta bisa duna ku diesmo ta kuenta di kopieu. Nos ta brinka kopieu na ei. Nan ke bo diesmo, nan ke bende kuminda. Anto nan ta bin duna bo Bijbel studio na iglesia. Nan ta bisa, e lugar ta caro, e lugar ta kiko. Nan tin tempo p'e koyo. Bo ta nan ta bota bo den un Zoom ku ta un cassette graba. Nan a graba nan fe den dia, na seri, nan ta bota bo tende nan. Anto e Zoom no ta mag mira nan tampoco. Tende bo ta tende ku ta papia. Por ta nan meta den restaurant pafó ta come. Amen. Ruman ta triste ruman. Ta triste kos na ita. Abri bo san wowo rumannan. Bon bon Rutmila, Rutmila nos sa kaba ku waba ta ta woke pa bisa nos. Tempo kaba, Rutmila, Poppy, te nan ka kuminsá ku nos ku Sadia Konek, Luis Carlos, e nan te nan ka kustumá ku nos kaba, Randolph, nos kustumá ku ta e konan aki nos ta papia ruman. Nos no tin kopertura, nos tin kuende duna niuende. Esaki e pueblo tin ku tende awoki. E pueblo no ke tende amor. Bo ta bendishoná. Dios stima bo. Dios stima bo, pasobra bo kara bon. Nos no ta creacion. Nos ta den mundo, nos ta yu di Dios manera Bijbel ta bisa den buki 1 Juan 2. Amen. Nos ta yu di Dios, nos ta kere den e nomber, nos ta batisa, nos ta risibi Spiritu Santu. Comprende mi rumannan. Amen. Hoy ta sine kos ku kita, nos tin ku wak masha masha bon me ruman. No, mi ta resa tur dia, pero e relashon ku bo tin awor ki Dios a buta nos, no, pa nos resa asina ki tur hende bin bek, bin bek den e Beibel, bin bek ku tur mente, òrdu di kuminsá den bo kas ku orashon. Nos ta bin pa habri e shelu den unidat, un akuerdo spiritual. Pa e komunion íntimo, ora bo ta resa, intersedor ku nos, nos tur ta huntu huntu ku bo ta orashon ta spiritual. Amen. Orashon ta spiritual. Mi mester ta ku bo pa mi tene bo man resa ku bo. Ku nos ta den unidat den mesun ora, nos ta huntu. Amen. Pasobra ora e Spiritu Santu a bai kandela ba dia Pentekost, ora el a bai, el a bai riba un individual. Ke mira e kandela mi tras ke ta aki den, spiritual e ta den bo kas tambe. Amen. Orashon ta Dios mes bo ta deal kuné, spiritual e ta. Esaki Dios a kuminsá, pa bo tin un relashon íntimo ku Dios tur dia den bo kas, tur meinta. Amen. P'e bin bèk, pa trese pas den bo kas, pa trese gloria, pa trese kosnan bon, pa bo kaminda rekuperá, pa bo, pa, pa bo, pa bo situashonnan bira mas fásil, pa bo debenan bai. Amen. Amen. Mi ke pa komprendé mi bon, rumannan. Nos no ta dumei di nos hendenan tur ku ta huntu ku nos aki sa masha bon kuantu kos a lanta kontra nos. Pero lokual ku Dios kuminsá, ta nan mes ta basha abou, nos bon por basha abou. Nos ta ta Dios a kuminsá esaki. Tur vishon ku Dios a duna mi, anto mi kasá bin shen shen mi tras sostené e vishon. Anto un matrimonio para pa Dios, bo bo mester ta hopi fuerte. Pasobra mi ta sa nos a hasi. Henter dia nos ta keda ku telefòn, ku resa pa hende, ku kiko. Henter dia, ruman. Nos ta drumi trempan, shetor bochor, nos ta drumi kaba. So anochi ta pa nos. Ku nos tin algu hasi nos ta stay, pero nos ta drumi kaba. Nos ta fei trempan. Amen. Mi sa. Anto bíbliko, bíbliko, anto bíbliko, bíbliko, kono ku mi ta papia ku un amor so ku aleluya. Oh, lágrima, mi ta skra. Nee! Salbashon di e alma yega, ta basta bo di tende kos ku ta kishki bo rea ku kei ba bo fiernu. Aleluya! Gloria na Dios. Mi ruman stimado, Dios bendiciona bo santor. Aleluya! Gloria na Dios. Asina ki rumannan. No, no, mi, mi ta bai sigui pasobra mi kier bota mi ruman na altura so. E ministerio ki ami ku mi kasá Profeta Zoraida, ta Dios a bota nos, amen. Nos ta wach ki un rumannan, no? Meskos ku ta papia di gloria ku bendishon, fièrnu tambe tin ku papia di dje. Anto ta kon kon por yega fièrnu? Amen. Fièrnu tambe un kaminda, dos kaminda tin, un fièrnu, un pa un pa New Jerusalem. Amen. Anto Satanas ta bin manera Dios gaña bo, laga bo kere ta Dios ta papia, bo ta grita si amen, kaminda bo no komprende nada. Anto asina e ta ba bo fièrnu. Dor ku bo ta tende anto e fuente di kaminda e palabra ta ser ministrá na bo bida, ta kompletamente un piká. Lo komo ne? Kompletamente. Un muhé kurpa drechá, ku ta yama su mes apòstel, ku ta yama su mes pastor. Ey, mira aki, un ròtsoi kompleto. Aleluya, gloria na Dios. Mi ruman, Dios ministra bo. Laga, laga mi hasi orashon pa papi. Papi, laga mi orashon pa bo. Rutmila, bo ta sende, sende awe, Rutmila. Bo ta gusta kon ai. Ai, ai, ai. Abo ta den bo kas, bo ta madruga, madruga, kan sende, sende, Rutmila. Amen. Oh, gloria na Dios. Laga mi hasi orashon pa papi, nos ruman di Drachten. Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki pa den mainta aki, Señor, oh Dios, nos ruman di Drachten, Señor, oh Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu a bini huntu ku nos. Bendishoná, Señor, oh Dios, ta papia, oh Dios, ku sa ku te te porta. Bendishoná, oh Dios, tur kos ku a ser menshoná, tur kos ku a ser papiá, papia sa dje kon aki masha masha bon mes. Bendishoná ta ku papia sa ku e ku su Dios den su kas, Señor, oh Dios, esei ta prinsipal prioridat tur kos. Gloria na Dios, Tata, e mainta ki nos ta yama bo danki, Señor, oh Dios, ku papia huntu ku nos, Tata. Pa na bo tur honor i gloria, pa bo palabra ku ser ministrá bira bibu den su bida i yega kaminda bo ke pa yega, Señor, oh Dios. Tata, ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá den mainta ki, Señor, oh Dios, pa bo palabra ta fuerte, anto yega un kaminda man di e no por yega, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, pa bo palabra por ser ministrá yega na bida di su yunan ku su nietonan, oh Dios, i bo boluntat. I bo voluntat, o Dios, kontinuá, Señor, o Dios. Tur lokual ku ta di bo den su bida, sanashon, o Dios, tur kos, Señor, o Dios, tur kos ku ta di abo, bondat, Señor, o Dios, Tata, bo miserikòrdia, tur kos den su bida, Señor, o Dios, un sanashon kompleto. O, gloria na Dios, Señor, o Dios, ki bendishoná nos ruman Poppy ta den mainta aki, Tata, o Dios, huntu ku nos, anto Cristo den su kas pasobra sa. Den unidat i un akuerdo den limpi anto puro Espiritu di Dios ta ei ei. Popi kandela ta sende sende. Popi bendishoná bo tata danki pa tur e tempu ku popi ta huntu ku nos tata e sa e sa ku tin gloria e sa ku tin sabiduria e sa ku tin konosementu e sa ku ta bo ta ministrá den nomber di Kristu Hesus. Bendishoná bo ta bo kas i bo yunan tur éksito i prosperidat. Bo sigui bo kana pasobra den e sombra bo ta, e sombra poderoso, e sombra ku protekshon ta bin, o Dios di e man man drechi di e trono kaminda Yeshua ta sintá. Aleluya! Bo yunan tur ta protehá i bendishoná i bo nietonan tur. Henter e famia pastoral tur dia tin ku doble pasobra bo ta riba un kaminda bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Nos ta bin ku nos ruman Marisa Hoy. Aleluya! Marisa bo te gloria na Dios. Marisa bo sa di nos cabo cu ta nos ta asina ki nos ta nos tin cuenta duna na Dios oh. Nos tin cuenta duna na Dios oh limpia de puerta de palabra ta bin fuerte. Nos ta papia cos cu ta kishi core pasobra tur e cos ta como papia ta reza ma reza nan tur ta skibi. Aleluya ta nada di mi. Gloria na Dios Tata bendiciona bo ta Marisa hoy e mainta aki 27 februari 2026. Djabièrnè, drentando un wikènt, o Dios, bendishoná Tata Danki, o Dios. Danki bo palabra ku a ser ministrá den mente ki den bida di Marisol i ke el a komprondé, ke el a komprondé tin goso nos ta mira e ta hari. Lanta bo kanda den bo kas, Marisa. Bo yama Dios danki pa kada un palabra ku bo ta tene tur mente, kada orashon ku bo ta hasi tur mente, pasobra e wikènt ta bai drenta pa bo ta bendishoná. Kaminda unda ku bo ta yega, unda ku bo yega den wikènt, ke Dios tin un palabra di papia den bo bida. Ta fuerte, tin kurashi, habri bo wowo ku bo oreyanan pon. Pa bo mira kiko ta di Dios, kiko no ta di Dios. Pasobra, o Dios, kaminda Dios ta, algu mester sosodé. Kaminda Dios ta, algu tremendo tin ku sosodé. Wak pon, wak pon ku ta, wak pon, o Dios, tur kos Tata, den nòmber di Cristo Jesus. Danki pa e angelnan ku ta kampaná den su kas. Danki, o Dios, bo outoridat i bo poder. Danki, o Dios, tur kos ta di abo, nada di nos mes. Bendishoná Marisa hoy ta, o Dios, su famia Hoy, famia Hansen, tur na Santa Cruz, Lacun, Flip Barber Soto Dios Hennenberg tur ta bendiciona aleluya gloria na Dios y Señor oh Dios asina que nos ta bini nos ta bini cu nos rumannan oh Dios aleluya nos tin un ruman por esaki Chudela Nar aleluya gloria na Dios Luis Carlos tremendo aleluya Luis Carlos ta sende sende oh ta nos ta bini cu nos Chudela Chudela Nar de mente ki aleluya gloria na Dios Señor Danki Señor oh Dios. Danki oh Dios pa su del Amsterdam caminda ta Señor oh Dios ta bendiciona. Bo palabra ta fuerte oh Dios ta un candela. Gloria na Dios Señor oh Dios e mente que ta bendiciona. E mente que ta un palabra oh Dios tremendo. Gloria na Dios Tata bendiciona ta Señor oh Dios Tata vivo. Gloria na Dios Tata oh Dios su del mente que oh Dios camin pa su pan di cada dia. Cu ta bo presencia hunto cu nos tur den unidad de cuerpo se sa cu ta bo ta Dios. E sa ku ta bota tur kos. E sa, o Dios Tata, un tur ku nos ta te palabra ta bin pepa anto fuerte, anto kos tin ku kambia. Kos bo kada meskos den bida di Jeremy Paulino, den bida di Sem, o famia nar kompleto, bo Tata na Madeira, o Dios di gloria, danki pa pidi salú pa su Tata na Madeira. Danki, o Dios Tata, e palabra di bo kabida pebu i ministrá e palabra, o Dios, ku ta fuerte. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor, o Dios! Chudera na di Amsterdam ora ki o Jeremy Paulino o tambe bendiciona nan yu Sam o Dios e cas completo o Dios bo Spiritu Santo ministrando den nan bida aleluya. Gloria na Dios Tata me inta ki o Dios nos tur dilanti bo trono hunto cu Chudela cu Jeremy cu tur spiritual nos ta kere ta tanki o Dios pa nan. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, p'e komunikashon íntimo. Danki, o Dios, pa bo Palabra ku ta bibu. Danki, o Dios, tabas tur kos den e nòmber di Kristu Hesus. E mente ki ta tremendo, e mente ki ta bendishoná, e mente ki ta glorioso. Anto nos ruman Judel, o Dios Tata, sabiduria, konosementu, profundidat di bo Palabra ta risibí den momentu aki. Bo miserikòrdia, bo kompashon, manera bo ta bisa den Lamantashon tres, versíkulo bintidos ku bintitres, yen yen di gloria, aleluya, den su bida, aleluya. Un dia bendishoná pa bo. Oh Dios di gloria nos ta bin cu nos ruman Luis Carlos gloria a Dios aleluya nos ta bin cu nos ruman Rentolf Sench aleluya. Gloria na Dios Tata, danki pa e sacerdote aki. Danki Tata, o Dios, bo ruman, nos ruman stimá Randolph Sencho, o Dios, Enschede. O Tata, dilanti bo trono huntu ku nos den unidat den bo akuerdo, Tata, kaminda bo palabra ta biba, ta ministrá, o Dios tremendo. Bo Spiritu Santu ka gui'é, Señor, o Dios, huntu ku nos tur mente pa ta den unidat den akuerdo, den un poder glorioso djabièrnè aki. Tata, o Dios, danki, o Dios, keda ku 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 bo ku bo rekonsilia rekonsiliá serka bo. Danki, o Dios, e pas ku e rus ku bo dun'é, o Dios, e famia Sencho kompleto. Danki, o Dios, Tata, pa fayesimentu su ruman, Señor, pero nan a haña nan pas i nan rus serka bo. Nan ruman lo rust den vrede, o Dios, den nomber di Cristo Jesus. E mainta aki, e mainta aki, o Dios, Randolph Sanchez, famia Stanista, famia Prudencia tur, na Amsterdam, den den Enschede, den Alemania, o Dios, na Rotterdam tur, o Dios, lo hay un toke special pasobra nos tur ta den unidad di acuerdo, o Tata, para firme den unidad, o Dios di gloria, danki, o Dios, cu Randolph mi nan tur honor y gloria, pasobra esaki ta su pan di cada dia, den unidad, den un acuerdo, pa su dia ta bendiciona, pa su yunan tin exito y prosperidad. Pa tur lokual no ku tin ku sostené riba den nòmber di Yeshua mi hinta ki, o Dios, ministrá bo poder, ministrá bo gloria, laga e konosé bo mas djaserka. O Tata Santu, bo tin poder anto grandi, Señor, o Dios di gloria, mi hinta ki, e mi hinta ki nos ta yama bo danki, e mi hinta ki bo poder ta grandi, e mi hinta ki, o Dios, bo ta glorioso. Tata, danki, Señor, o Dios, Randolph Sanchez, risibiendo sabiduria, risibiendo konosementu, Ricibiendo, oh Dios, e misterio di bo evangelio, oh Dios, bo palabra fuerte, anto bendiciona, Tata Santo, oh Dios, laga e ricibi, ricibi locual cu bo tin cu ricibi. Den bo trabao bo ta bendiciona, unda cu bo yega, ken cu bo papia cu lo toca special, sa sa palabra sabiduria, palabra di conocemento, oh Dios, palabra motivacion, oh Dios, Tata, palabra encurashamento, e locual cu ta biba den bo ta poderoso, Randolph. Danki, Tata, oh Dios, pa e ruman ki, oh Dios, Tata, cu tabata ministra, un ta niun hende. Ta bo de Dios ka kuminsá tur kos den su bida. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor Tata, nos ta bin pa tur e rumannan ku ta riba YouTube. Ku nos no ta mira nan nòmber, pero rumannan bosan tambe den nòmber di Cristo Jesus tende bon ki Dios ta papia i risibí lokual ku Dios ta ministrá tur meinta. Sorry pa bo tei tur meinta pa bo risibí e gloria pasobra e poder, e poder ta bini djariba. E poder ta bini djariba ta ministrá dor di e kanal aki ku ta limpi limpi. Ministerio mi ta bendiciona cu te caminda bo ta pa bo tambe siña cu bo tin cuenta y dona na nu hende, pasobra ta e Jesus ta e intermedio di entre abo cu Dios, nun hende mas. Bo problema, bo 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 problema, bo situacion, tur cos ta tap cerca Jesus bo tin kiba nan, cerca Jesus. Anto cu bo tin bo casá, bo casá, abo cu bo casá dilanti Jesus, pasobra Jesus ta e solucion, nun hende mas. Hende ta carni, hende ta problema, hende ta sese ruina. Hende ta Satanas. Aleluya, den nomber di Cristo Jesus. Pero bo papia di hende, nos no ta papia ku bo. Bo tin ku bai seri Kalvario promé. Seri Kalvario, anto riba bo bin serka nos. Seri Kalvario, e karni di hende ser klabá. Anto serka nos e Spiritu di Dios ta manifestá limpi anto puro. Gloria na Dios, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, e mente ki Randolph un dia bendishoná pa bo. Aleluya! Ban toka un adorashon. Un adorashon tremendo. Nos tin ku toka un adorashon, wak si? Pasobra awe Dios ta tremendo, Dios ta ministrá bunita. Aleluya! Nos ta nos ta disponibel pa ha pa e palabra di Dios ministrá, o Dios, aleluya! Gloria na Dios, Tata. Si, Señor. Ta bo gloria, un ta ta nada di hende, nos mes no por nada, Señor, o Dios. Abo cuminsa tur cosa, nos sa cu ta bo ta doño di tur cos. Aleluya. Oh, mi Dios, danki, Señor. Nos toca un adoracion, un adoracion así toca awor aki. A yega e momento pa nos toca adoracion, rumannan. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. A mi toca adoracion. Nos toca adoracion nos idioma mes, no ban kibra, kibra cadenanan, pasobra e cadenanan, e cadenanan di tur e cos falsonan cu ta bini, e cadenanan di enan cu ta, enan cu ta haci cos imposibel bira posibel den caminda di Satanas. Ora imposibel, e imposibel ta Dios tin cu haci posibel. Pasobra ora Satanas haci posibel, ta cos ta temporal e ta, ora Dios haci imposibel posibel den bo bida, ta pa eternidad e ta. Pero Satanas ta haciele pa temporal. Pa bo pasha pa bo, pa pasha pa bo pek, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Awe nos ta, awe nos ta tremendo. Awe ta un candela. Dios ta haciendo un candela fuerte, mi ruman. Aleluya. Oh, sí, Señor. Danki, Tata. Kibra tur cos. Kenneth. Gloria a Dios. Bo ta bendiciona, Kenneth. Aleluya. Tremendo. Aleluya. Bin por nos no por bisa, nos por bisa ta hendenan ta, Dios ta misericordioso, Dios ta kiko, pero Bijbel mes ta bisa consecuencia tur esunnan cu keda pafó dje porta kiko ta pasa nan. Nta mi ta bisa, Dios ta bisa, nos tur hende por bisa, ay bo tin cu tene duel di nan ta hendenan ta, rumannan ta, ruman, bo por ta ruman, bo por ta, bo ta, bo ta sleep, sleep e pueblo, e pueblo, e pueblo. Kaminda abo ke. A Nos Bijbel ta bisa nos ta Dios ta miserikordioso. Nos mester stima nan. Kiko? Nos ta stima nan, pero ora ku nan no ke tende bo, ora ku bo mira nan ta hasi malu ku esunnan ku bin pa salbashon, ora ku bo mira ku nan ta nan ta probechá di tur nos hendenan, nee. Anto bo tin ku bisa nan tambe lokual ku ta skibí. Hopi hende no por responde. Bo sa no mira, wak, tende kila mi splika rumannan bon, no. E hende muhé no ku ta prediká no. Apostel, Bishop, bosan a yega i tende nan, laat mi kohe resé pa bosan. Un Timoteo, ban di un Timoteo ku mi. Kohe bo Bijbel, abri den un Timoteo. Mi sabe fen mi kabes, pero mi ke resé pa bo komprondé kiko e ta bisa. Amen. Ban ku mi den un Timoteo. Anto mi ta splika bo. Un Timoteo kapítulo dos versíkulo diesun. Un Timoteo kapítulo dos versíkulo diesun. Mi ke pa bo bisa mi kua di e apòstelnan muhénan, kua di e pastornan muhénan, kua di e bishòp muhénan a prediká esaki. Un Timoteo kapítulo dos versíkulo diesun. Laga hende muhé risibí instrukshon den silensio ku tur sumishon. Ma mi no ta permití hende muhé siña hende hòmber ni ehersé outoridat riba hende hòmber, ma pa keda ketu. Splika mi kua hende muhé pa yega tende. Sobra palabra skibí pa hende muhé predik'é. Palabras ki bita pa hende homber prediké. Un muher ta un ta porta un un kanon pa tene su papia tur di dje den su matrimonio, den bida den su kas, anto den su ministerio komo profeta. Palabras ki bita pa hende muher prediké. Palabras ki bin. Pa yega tende un hende muhé resa e skritura aki, anto ku nan resa e boso nan ta bisa abo nan ta tempi Korintios, nan ta bin ta un mandato e ta. Blo Hesus ta papia dor di dje. Hesus ta papia kos di tur kos ki bin ta algemeen. Amen. Amen. Comprende mi bon. Bai aki tene un predicador hende muher e escribia bon. Un Timoteo 2 versículo 11. Bai cu ellos dos. Amen. Nan ta papia coi. E palabra pe predica. Ta pe andamo predica. Nan por papia ku nan por prediká tur kos imposibel e palabra ta pa pueblo tende mi tin ku papia awa mi no ta papia tampoko ha bo sa tende nan papia koe bo ta papia kos si bo por komprende pa gaña bo nee amen p'esei mi ta bisa mi ruman nos a bin p'esei nan amen e ministerio ke a bin p'esei nan anto mi ta kontento kompleto. E gloria di Dios, Ludmila ta bo sa, Luis Carlos bo sa bon bon. Bo sa bo bon kon ta sigui nan ta rumannan. One, nos no si nos si ke salbashon dje alma, nos ta trae dje alma nan rumannan. Amen. Nos ta nos ta sigui Dios, amen. Nos ta sigui Dios. Nos ta sigui Dios, rumannan. E ministerio aki ta un ministerio fuerte ku ta papia asina aki, amen. Nos no ta tolorá riba nada, amen. Gloria na Dios. Nos no ta tolorá riba nada, amen. Nos ta papia i nos ta disponibel. Dios keda ministrá dor di nos. Pasobra e fòrtinan falsu tur tin ku basha bou. Tur hende tin ku tende esaki pasobra nos tin dos aña ta papia esakinan kaba, no papia nan. No hende por basha pasobra p'esei Dios a duna nos un kanal di YouTube, bo no por drenta ei den. Bo por papia yen kos riba Facebook, pero e privá ku Dios a duna nos riba YouTube tambe. Bo por drenta ei den. Bo tin ku marka bo mes pa nos mira bo ken bo ta. Dios ta tremendo no? Dos kanal. Dios ta sa esakinan tin ku ser papiá. Nos ta unik. Esaki tin ku ser papiá. Konekte nos por tene nan. Dios no sa bin pa papia esakinan. Gloria, e gloria ta di Dios. Aleluya bo ta bendiciona Luis Mira me Dani amo bo laga mi rumannan cu sa bon bon Tur sa bon bon Marisa Hoy Kenneth Mackay Randolph Senchi Hendenan cu tin hopi rato cu nos caba Amen sa bon bon E berdad ta haci liber. Mi ta mi ta kinan poko tabe e bon so e dushi di Dios ta dushi Dios di mami Mi tin ku splika bo tambe konsekuensia ku fiernu ta ei ei wak bon ki bo ta hasi unda bo ta bai ki bo ta tende kon bo ta trata yunan di Dios Amen Gloria na Dios mi rumannan bendishona mi ta bai sigui papia ose mi ta bai bira un predikashi ta bai bira yeba shopiko anto pero asina ki nos ta pero ora Dios di segun tempu ta bai nos ta bai yega topiko pero sa kon Dios a forma nos pa ta hasi orashon meinta so ku tur nos rumannan anto once in the blue moon nos ta trata mi kasá ta papia mi kasá tambe ta papia fuerte riba e konèk pasobra Hende muhénan mester tende kon aki. Pa bosan kabes. Bosan ta korona di hende hòmber, pero no doño di e, no no e outoridat. Bosan ta e korona, e e e e e e kanal kaminda Dios ta ministrá dor di abo pa sostené vishon di pastor haña. Amèn. Gloria na Dios. Un dia bendishoná pa mi rumannan tur. Tata Santu, danki Señor. Danki Tata, oh Dios, pa den mente ki tabata tremendo. Oh Dios, nos ruman Archibald Hart, bendiciona bo tata, Corsou bo ta si, amen, di mundo nobo, si mundo nobo, hom, pero mai Sammy ta yui Sammy, Dios, Dios bendiciona bo, ami tambe di mundo nobo mi ta. Gloria na Dios, Tata Santo, danki oh Dios pa Archibald Hart den mainta aki na Cor, den madruga aki na Corsou e ta, pero nos ta ta haci un oracion pa Dios bendiciona bo, gloria na Dios, Tata bendiciona ta Archibald Hart den mainta aki, den madruga aki, Tata, cu a bini hunto cu nos, Tata, pasobra mi sa. Un ta bo mes a bita, Spiritu di Dios a bin guia bo Archibald pa bo bin huntu ku nos pa bo tende bèrdat ku Dios ke papia. Aleluya! Un dia tremendo bendishoná pa bo kas, bo kas, bo ser kerinan, bo bo dia, bo lantamentu djabièrnè ki algu nobo, algu nobo sosodé Archibald. Aleluya! Gloria na Dios! Un dia bendishoná pa bo Archi. Aleluya! Si mi rumannan, sniki nos yega na final di nos programa di bo djabièrnè ki. Anto nos ta yama tur mi rumannan, nos bisa tur mi rumannan tur un un weekend bendishoná. Randolph, Dios bendishoná bo rikamente yu. Randolph ta sostené YouTube, Randolph ku nos ruman Shuaini. Randolph sostené YouTube kompleto, tantu ruman tin ñun ta skibi. Pero na, Randolph, bo ta hesi pasobra bo sa ku ta spiritual e kos ta. Bendishoná bo ta, pasobra tur ta resa bo orashonnan. Tur ta resa bo orashonnan, bo konta ku bo ta skibi. Tremendo! Gloria na Dios! Haleluya tata danki oh Dios danki tata oh Dios pa den mainti ki bo tabata hunto ku nos bo tabata tremendo ta bendiciona bo a papia lokual ku tin ku papia anto lokual ku ta skibi lokual ku nan ta papia pero tata den mainti ki oh Dios tata laga nos rumannan tur resa e resa e buki di Revelashon 22 ultimo pagina ultimo ultimo pa ultimo kapitulo skibi inspirashon di Spiritu Santo e lokual ku Bijbel ta bisa. Ultimo, capítulo 22 ki ta bisa, mi ta cerca di bin, ainda nan tende, el a bolbe bisa esei, el a bolbe bisa atrobe den versículo 12, ke men di ruman? Wak pa bo si a tende, wak pa bo si a comprende, wak pa bo si ora bo bisa, aleluya, si amen ta berdad bo ta pasobra bo sa ke ta papia bo a recibi. No keda sin lesa bo Bijbel primisa bisa si amen i kiko, of e bo sa ke pastornan tin mai bisa, tene ke nan ta bisa ki, mi ke tende amen. Awor ku mi no ta eens ku bo, kon mi ka bisa amen? Bo ta obligá mi bai eens ku bo, nunka bo bira, mi ta keda ketu. Bo ke tende amen? Ey, bira aki, bai bisa ku den bo kas òf ku bo yunan. Amen. Kon bo ke tende amen no? Amen ta Dios, e Spiritu Santu den mi tin ku kontestá mi di akuerdo ku lokual ku bo a bisa. Bo por obligá mi bisa esei. Ku trenta keda ketu pasobra nan komprondé. Awor bo ta bisa nan, no, keda ta ketu mi ke tende amen. Bo ke tende amen? Ey, ban serio si ruman. Gloria na Dios. Tremendo Dios tata. Ey rumannan un dia un weekend bendiciona. Danki pa e siman ki Dios ta tremendo. Nos ser nos siman bon. Anto djaluna mente mi ta e shetor en punto. Pasobra esaki ta un commitment, ta un ordo di Dios, un aliansa. Nada no por strobe. Ku mi ta malu mi kasá ta bin, ku mi kasá ta malu mi ta bin. Ke men di nos dos no por ta malu, Dios ta laga esei. Kuando ku nos dos ta mal, o dia nos dia boso a mira nos, nos dos sinta kinan, ta wèr nos dos dos mes ta mal, pero nos ta bin nos dos, pasobra nos ta ten viktoria. Aleluya, amen. Gloria na Dios. Rumannan, un wikènt bendishoná. Shabbat shalom. Danki pa sostené nos, danki pa ta huntu ku nos enteramente aki, amen. Te mañan ku Dios kier. Te djalungu ku Dios kier. Aleluya. Señor.